Ити күннэ сыллата биһиги нэһилиэк дьаһалтата депутаттар сэбиэттэрэ үлэбитин-хамнаспытын отчуоттуубут. Ол курдук бүгүн биһиги Граберия киирэн эбиэтинэн отчуоттаан таҕыстыбыт. Мунньах председателинэн бэйэбин бэйэм кандидатурабын туруорабын. Мунньах секретарынан Наталья Петровна Дьячковская кандидатуратын сөбүлээччилэр кыластаан көрдөрүҥ эрэ. Баһыыбалара отчет быйыл тарый атыннык барыа мин соҕотоҕун саҥарыам хоро туһааннаах специалистар бары тахханнар отчуоттуохтара. Төһөн балайда уһун соҕус буолар эбит, гра биэрэгинэн көрдөххө. Онтон тулуйан истэр зато интэриэһинэй буолуо. Элбэх киһи элбэҕи кэпсиэҕэ. Сөркү тыһыынча уһаттан бүтүн Россия экология уонна особо охраняемай диэн территориялар диэн хылларынан биллэриллибитэ. Саха сиригэр биһиэхэ ыччат сылынан биллэриллибитэ. Нам улууһугар биир дойдулаахпыт уһулуччулаах государственнай политическай деятель Максим Кирович Оҥоһук юбилейынан сылынан биллэриллибитэ. Биһиги нэһилиэкпитигэр үтүө дьыала сылынан биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн араас таһымнаах үлэлэр хамнастар бардылар. Мин билигин бу былырыын киирбит этилэр турууларыгар тохтуом. Бастаан туран Кыһыл Дэриэбинэ. Кыһыл Дэриэбинэ ФАП тутуутун бүтэрии диэн этии киирбитэ. Тубары бэккэ билэр бүппэтэ. Көндөрө таххан баран турар. Быйыл бүтүөхтээх уонна сылга. Хатыҥ арыытааҕы врачебнай амбулаторияны тутуу диэн этии киирбитэ. Бу вопроска эн балайда дьарыктанныбыт. Министргэ таһааран көрдөрөһүттүбүт ОМС генеральнай директорын Горохов Александр Васильевиһы таһаарыһыттыбыт. Оттон билигин оройуоннааҕы балыыһа салалтатын кытта бу биһиэхэ баар фундамент акылаакка чэпчэки конструкциянан объект тутуутугар ГЧП диэн государственное частное партнерство диэн объект тутуутугар үлэ бара турар. Ол курдук сылырбылар биһиэхэ былааннаан биэриэхтээхтэр. Бу 8 квадрат амбулатория буолуо диэн. Ону биһиги инвестор буламмыт инвесторы кытта үлэлэһиэхтээхпит. Бу буквально үс-түөрт хонуктааҕыта ааспыт нэдиэлэ бүтүүтэ главный быраас Иван Ивановичтыын кэпсэтэ сырыттым. Ону Горохов ОМС генеральнай директора обязательно инфекционнай балыыһаны уонна амбулаторияны бииргэ тутарбыт буоллар диэн этэр үһү. Финансированиетын көрүөхпүт диир үһү. Онон биһиги толкуйдуохпутун наада. Онон ити вопроска үлэ бара турар. Кыһыл дэриэбинэҕэ Решетникова сэттэ нүөмэрдээх дьиэтин территориятын быһаарыы диэн. Бу быһаарыллыбыта. Кыһыл дэриэбинэҕэ Новая диэбит арендатын договорын быһаарыы диэн бу быһаарыллыбыта. Үрэх иһигэр киириигэ аартыга саас окко киириигэ сайын быластары кыайан туолбатаҕа. Күөллэри уунан хааччыйыы толоруу диэн этии киирбитэ онно ыыстаахтан ураты куттара сатаатыбыт. Суоллары грейдировкалааһын диэн юбилейнай суолун грейдер ыытааһын диэн бу туолбута. Ходуһаларга харабыллары туруораһын диэн этии туолбута. Сипсеп уулуссаҕа Для Сипсеве 14 нүмердээх дьиэттэн водопроводы көһөрүү диэн этии киирбитэ. Бу кыайан туолбата. Уже бу этии иккис сылын киирдэ. Он иккис сылын кыайан туолбата. Үүт тутар пуун аттыгар уличное освещение туруоруу диэн, светильник туруоруу диэн вопрос эмиэ кыттарбата. Бу 17 сылга уларыйыылар киирэннэр уличное освещениеҕа саҥа точечнай туспа турар светильниктэр туруоруу бобуллубута. Эбэһэт пятай линиялаах буолуохтаах диэн. Ырыын былырыыҥҥыта ити пятай линиялаан уот оҥорон киирэн барбыт уулуссаларынан туспа счетчиктаах, таймердаах. Аппааҥҥа киирбит тохтуур буоллахха ыччаты кытта үлэни күүһүрдүү диэн уонна ыччат ыччаты кытта үлэлиир исписэлиис булуу диэн оттон билэҕит бу былырыын исписэлиис биһиэхэ үлэҕэ киирбитэ булар Макарова Надежда Андреевна үлэтин саҕалаата үлэлии сылдьар Аммосова уулусса Граф биэригэр уонна Кыһылга уличное освещение оҥорооһун диэн бу туолбута. Арыгыны атылыыр дьону кытта точкалары кытта үлэни күүһүрдүү диэн. Оттон бу уустук баай үлэ манна общественнай сэбиэппитин кытта бэйэбит салайааччыларын кытта сөбүлэһэ сатаан, быһаарса сатаан кэбистибит участковыйбытын кытта манна плановай үлэ ыыта сатыыбыт даҕаны бу билин да кыттарбатах вопрос. Этас хотонун кыһыҥҥы теплица оҥоруу диэн, оҥорууну үөрэтэн көрүү диэн этии киирбитэ. Бу хотон Маякка, СХПК Маяк, Маяк кооперативка бэриллэр уонна аны күһүҥҥүттэн дьонтон сүөһү тутан көрүүнү тэрийээри былааннаатыбыт. Таас ити Арбалит гараж, оскуола кэннигэр баар гараж банкетнай зал оҥорорго диэн этии киирбитэ. Манна индивидуальный предприниматель инвестор көрдүү сатаатыбыттан пока көстө илик. Вот эти направления үлэ бара турар син Үлэ Курах уулуссаҕа уонна Решетникова уулуссаҕа водопроводтары оҥоруу диэн. Бэйэт билээт иккиннэригэр оҥоһуллан турар. Искусственное осеменениенан дьарыктаныы диэн. Манна оттон тыа хаһаайыстыбатын специалистэрэ үлэлэһэллэр. Культура кинигэтин таһаарыы диэн этии киирбитэ. Бу туолбута. Күөллэри уунан толоруу диэн этии Аппааныга эмиэ киирбитэ. 27 чыһыла апрель ыйга республика баһылыгын бу Аппааныга Илья Борисовна Куровский үөрэгэр сырытыннарыы диэн этии киирбитэ. Оттон Ил Дарханы кыайан сырытыннарбатахпа гынан баран правительство сылдьыбыта, 27 чыһыла билэҕит уонна Уулуссалар градировкалара постоянно ремоннара диэн бу постоянно оҥоһуллар үлэ. Сайыҥҥы водопровод үлэтин графиктаан үлэлэтии диэн график быһыытынан водопроводтар үлэлээн кэллилэр. Азюрнай кварталга 93 миэстэлээх школа саад тутуутугар үлэлэһии диэн манна билигин үлэ бара турар даҕаны бу кыаттара илик. Интернат, школа интернат пристройун тутууга көмөлөһүү диэн бу туолла. 50 лет Победы уулуссаҕа быраан кумаҕын кутуу диэн бу туолбакка хаалла. Аны тэппитим курдук үтүө дьыала Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр биллэриллибитэ. Манна араас таһымнаах элбэх общественнай өттүнэн үлэ-хамнас барда. Ол курдук Хардыы диэн Скандинавскай хаамыы кулууба Нам кулууба салайааччыта биһиги депутаппыт Альберт Никитич Соловьев Туллукка уонна Бэс Чагда бөх хомуйуутугар субботниктар оҥортоото. Кулууп күүһүнэн. Биһиги нэһилиэкпит общественноһа бу общественный совет тэрийээһининэн свалкабыт таһан тахан хомуйбуттара. Ыччат исписэлииһэ сүрүннээн Аартык маҕаһыыҥҥа Полка добра диэн үлэлээн кэллэ. Тэрилтэлэрбит нэһилиэнньэ субботниктааммыт Озернай кварталга киириигэ ити мас бөҕөтүн олоппуппут. Куоракка Илья Егорович Мокуровский арыллыбыта. Ол арыллыытыгар киирэммит эмиэ мантан мас тиэйэн киллэрэммит олордоммут, субботниктааммыт эмиэ үтүө дьыала оҥорбуппут. Биһиги ыччаттарбыт, Ылдьаа ыччаттара Намҥа турар Илья Егорович Мокуров скверигэр, скверингэр бараннар хаар ыраастаат, хаар ыраастаатылар. Елисеев Дмитрий Михайлович бэйэтин баҕа санаатынан бөҕү свалкаҕа тоҕуҥ диэн плакат туруорбута, «Берегите природу» диэн плакаты туллукка туруорбута. Уонна Захар Фамфилевич Винокуров мемориальнай дуоскатын бэйэтин күүһүнэн босхо оҥорбута. Материалын эрэ биһиги биэрбиппит. Оҥорооһунун үлэтин босхо үлэлээн биэрбитэ. Граб биэрэгэр Коробка добра диэн акцияны Соловьев Леонид Андреевич нэһилиэкпит депутата тэрийэн үлэлэппитэ. Ааспыт сыл уонна эппитин курдук экология сылынан биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн биһиэхэ муниципальнай силовой программа оҥоһуллан үлэ-хамнас баран кэллэ. Манна школаларга, школаларга кылаас чаастар буоллулар, араас информационнай үлэ барда, общественнай сэбиэппит куонкурус биллэрдэ. Ону таһынан эргэ дьиэлэрбит көтүлүннүлэр, ол курдук бытовой дьиэ, Маалыкайга эргэ сарай, ампаар, Граб биэрэгэр икки эбийиэк көтүллүбүтэ. Бу экология сылынан диэн этиэххэ наада биһиэхэ бу Аппааныга Зерный кварталга уонна Граб биэрэгэр водопровод киирэн ууну ыраастыыр икки пуун үлэҕэ киирдэ. Баайын итини хайдах үлэлэтэбит, ханнык предпринимательга кимиэхэ биэрэн дьарыктаналларый диэн боппуруос билин үөрэтэ сылдьабыт. Ыраас уунан дьарыктаныан баҕалаах киһи баар буоллаҕына, баһаалыста, биһиэхэ кэлин Альберт Никентьевич төрүт уу ылбаппын диэбитэ. Тыҥгыраа биэригэр буоллаҕына биһиги Сметанин Тимофей Петровиһы былаанныы дьабыт кини предварительный сөбүлэҥин биэрбитэ уонна ити ыраас ууну оҥорон нэһилиэнньэ тарҕатыынан дьарыктаныахтаах. Нам улууһун бюджетыттан уонна Хатыҥыры нэһилиэк бюджетыттан 573 тыһыынча харчы барбыта. Биир дойдулаахпыт норуот композитора Захар Дмитриевич Винокуров юбилейынан эмиэ араас таһымнаах тэрээһиннэр буолбуттара. Выставкалар, ырыа конкурстара, ыһыахпытыгар Государственная филармония артистара атахханнар кыттыыны ылбыттара. Уонна этиллибитин курдук ити мемориальнай доска турда. Нэһилиэкпит 205 сылын бэлиэтээтибит. Манна эмиэ былаан быһыытынан араас таһымнаах тэрээһиннэр буоллулар. Граф Берегин юбилейын эмиэ үрдүк таһымнаахтык бэлиэтээтибит. Манна эмиэ кинигэ тахсыыта, араас конкурстар, тэрээһиннэр буолан аастылар. Билигин тылы специалистарга биэрэбин бастакынан бастакынан главный специалист Истапьева Екатерина Сергеевна информация бериэҕэ. Үтүө күнүнэн уопсайынан бу бэйэм топпар бес хайысханы үлэлии олоробун. Ол курдук бастакынан былана хаһаайыстыбаннай учет диэн. Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр хаһаайыстыбаннай 30 хаһаайыстыбаннай кинигэ баар. Хас биирдии билэрэ буолуо бары личный туохтааххыт, счеттааххыт, онно кэлэн толоттороҕут. Ол дааннайга олоҕуран мин демографический учет населения таһаарабын. Нэһилиэнньэ ис туругун уопсай тугун тутулун таһаарабын сөп. Ону ааҕан иһитиннэрэбин көҥүллээн. Хаһаайыстыбабыт ахсаана 1123 буолла. Бу уһулаана Аппааныга 715 хаһаайыстыба баартан, Градка 216, Кыһыл дэриэбинэҕэ 122. Постояннай нэһилиэнньэ ахсаана Аппааныга 1774 буолла, онтон уопсайа 3035. Временно олорооччулар 87, Грабка булланы 273, бу булланы студеннары ааҕан туран уонна Кыһыл дэриэбинэ 21 киһи. Уопсайа 381 киһи. Биһиэхэ прибыло за год. 83 киһи бу таһыттан киирдилэр, пропискаланнылар олохсуйаары диэн. Хэп. Онтон мантан барбыттар ахсааннара 94. Избирателлэр ахсааннара улаана 1101 аппааныга, уопсайа 1682. Бу сылга 47 оҕо төрөөтө. Мантан 35-э Аппааныга, түөрдэ Кыһыл дэриэбинэҕэ. Зарегистрировали брак. Хэттэ киһи, хэттэ ыал Кыһылга уонна графка оһох. Умерла манна улана тоҕус Аппааныга Кыһылга биир, уопсайа 16 киһи туох өлөн туораатылар диэн. Заключение икки Аппааныга уопсай туһунан ахсаанан алта нэһилиэккэ. Малоимущий семьябыт ахсаана 299 Аппааныга, уопсайа Хатыҥ Арыыга 475 буолар. Неполная семьябыт ахсаана 78 Аппааныга, уопсайа 130. Многодетнай семьялар ахсааннара 122, манна үс үстэн элбэх оҕолоохтор бары киирэн тураннар. Оскуола саастаах оҕолор ахсааннара 404-2, манна 214 Аппааны. Оттон оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор ахсааннара нэһилиэкпитигэр 501. Пенсионердар ахсааннара 405 Уонна бу безработнайдар ахсааннара бар 208 Аппааныга билиннэ бу хаасында кинигэ түмүгүнэн. Уонна буллаҕына Кыһылга биэһин биир киһи диэн таһаардыбыт. Манна туох этиэххэ сөптөөх үлэлиир эрээри торговля тутуу түөр үлэлиир били дьонно бааллар ол эрээри кинилэр трудовой кинигэлэригэр уопсайынан официальный үлэһит курдук көстүбэттэр ол иһин безработица ахсаана күн-түүн элбии турар. Сөп. Работает на территории наслега 584 киһи. Работает за пределами наслега 319 киһиден. Хэп, онтон была туохпут студенты дневного обучения 394 ден. Манна бу граф Таунамский техникум эми киирсэн туран. Закончили образование туохта үөрэхтэрин бүтэрбиттэр ахсааннара 94. Мантан вуһа 34, среднее профессиональное учебное заведениета аҕыс уонна начальное профессиональное обучениета төрдөн бес буолар. Демографияны кыратык билиһиннэрдэххэ маннык. Естественный прирост нэһилиэкпитигэр үчүгэй. 31 быйылгы туоҕунан иккис хайысхан былаана кадровый учет население кадровый учет бу манна администрацияҕа кадровый учету видигинал манна уллаана туох отут үлэһит бар уон үһү администрация алта руководители бюджета муниципального учреждений уон биир депутат диэн Туохха бу уон үстэн булан икки муниципальная должность, алта муниципальный служащий, биэс не отнесенный к муниципальной службе диэн. Бу сылы быһа эһэтте Лесков нетрудоспособности толорумна разработаны и утверждены икки нормативно-правовой актар уонна сразу сайка тахыттара. Уонна туох антикоррупция, антикоррупция тугунан былаана былаанынан программалан үлэлээн олоробут. Комиссия тэриллибитэ. Быйылгы тугунан декларацияларын туттардылар. 2017 сыл түмүгүнэн декларацияларын туттардылар. Аҕыс муниципальный служащий, руководитель муниципальных бюджетных учреждений алта киһи уонна депутаттар аҕыс киһи туттардылар. Бу барта сайтка тахсан турар. Билим былааны бэрэбиэркэ бара турар управление антикоррупционной деятельности икки должностнойга уонна депутаттарбытыгар 2014 2015 бэрэбиэркэлии сылдьаллар. Уонна постоянный регулятивный үлэлэр эмиэ бааллар, отчуоттар, бараана. Онтон үһүс тугун былаана хайысхам ЗАГС. Быйыл былаана 2017 сылга Управление Министерства юстиции Российской Федерации проверка барда. 2014 сылтан хагалаан 2016 сылга дылы проверкалаатылар, манна грубое нарушение, оно предписание суруйбатылар. Иккис тугун былаана бу ЗАГСка единый туох федеральная информационная система киирдэ. 1926 сылтан саҕалаан Единая бу Россия үрдүнэн биир баазаҕа үлэлиир буолабыт. Ол курдук көрбүккүт буолуо дии, компьютерин кэлэн турар. Холобура, бэйэтэ туһунан программалаах онлайн режимҥэ олорон үлэлиибит. Ол курдук, быйыл булан 76 актовый запись оҥоһунна. Рождением төрдүн биир, смерть 12, заключение брака хэттэ, расторжение брака үс, установление отсутствия 13. Хэп, уопсай суммата 8 9 мөһөөх биэһин. Ити госпошлина төлүүллэринтэн киирэ хачта. Онтон төрдүс хайысхам былаана туох буолар? Төрдүс хайысхам сбор архивных документов диэн. Манна постоянного хранения эти постановления, распоряжения киирэллэр ити 265 бар диэн. Хатыҥар это миэхэҕэ хэп храненияҕа уонна временного исходящей входящей корреспонденция манна 196 бар. Уонна бу 2007 сылга 56 историческая справка бэрилиннэ по личному составу на основании книг по приказу по личному составу бэриллэр. Онтон бэһис разделын былаана миграционнай службаны кытта үлэлээһин. Бу онно улаан эмиэ саҥа туоҕунан бары билэрги буолуо саҥа туоҕунан государственный эмиэ единый порталга олорон личный кабинет арыллан заявление ытааһын. Манна улаанатын көмөлөһөбүт первичный докуменыгар оформлениеҕа подтверждение уонна туох эмиэ оҥоробут. Личный кабинет эмиэ арыйан заявление ыытарга көмөлөһөбүт диэн. Уонна манна бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ этэр былаха 264 киһи прописката суох олороллор. Тоҕо прописката суоҕуй диир былаханна именно дьиэ өттүгэр дьиэ докумуона суоҕуттан кинилэр прописка ылмакка уонна үксэ бу студеннарбыт игин кэлэн бараннар временно пропискаланахтаахтарын прописка ылмакка олороллор, үөрэнэллэр, үлэлииллэр диэн. Миэнэ кылгастык манан бүтэр. Боппуруостары барыларын истэн бараммыт биэрэлиттэр. Билигин Сисова Марфа Михайловна, социальнай эйгэ. Үтүө күнүнэн мин социальнай хайысха туһунан иһитинэбин. 2000 сыл 17 сыл түмүгүнэн Намнааҕы социальнай харалта нөҥүө 13 кыаммат ыалга чааһынай дьиэҕэ газ киллэриитигэр субсидиянан туһанан олороллор. Бары биир газ субсидията 100 тыһыынча. Саха Республикатын правительствотын 205 нүөмэрдээх постановлениетынан сүрбэ биир кыаммат ыалга уонна соҕотох олорор дьоҥҥо уопсайа 361 тыһыынча 468 суумаҕа аска-таҥаска диэн единовременнай адреснай материальнай көмө оҥоһулунна. Ол иһигэр Аппааныга 10 ыал ылла, Кыһыл дэриэбинэттэн 5 ыал киирдэ. Кыаммат ыалга уонна соҕотох олорор дьоҥҥо социальнай контракт ылан, кэтэх хаһаайыстыба тэринэн, кэтэх хаһаайыстыбаларын кэҥэттэн, бэйэ дьыала арынан ыарахан туруктан тахсалларыгар быйыл Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр түөрт квотаны биэрбиттэрэ. Уопсай сууммата 771 216 сокуобай. Биир ыал 192 804 сокуобайы ылла. Договордарын бу декабрь ыйга хаҥа толорсубуттара, онон хаччылара аһаан кииртэлээнэр буолуохтаах. Кулун тутар ыйга бары билэрбит курдук правительство распоряжение дьаһала таххыбыта персонифицированный учет граждан, семей с детьми, нуждающихся в особой социальной поддержке диэн. Ол оннон биһиэхэ реестр оҥоһуллубута. Манна 707 киһи киирэн, 146 домохозяйство киирбитэ. Бу ыаллар, баһаалыста, быйыл бу тохсунньу хүрбэ үс күнүгэр диэри хамнас справкатын, пособие, занятостан, игин безработицатын справкаларгытын хаҥатыахтын наада. Уонна киирбэккэ хаалбыт ыаллар докумуоҥҥутун хомуйталаан Михаилын туттараарын дьи. Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр 492 пенсионер баар. 2017 сылга 19 киһи сааһынан пенсия таҕыста. 12 пенсионерга пенсионер сэттэ уонун туолла, биэс пенсионер сэттэ уон биэһин, түөрт пенсионер аҕыс уонун. Пенсия орто кээмэйэ алтынньы биир күнүгэр 17 тыһыынча алта эмэ 17 сокуобайга тэҥнэстэ. Инбэлиитинэн пенсия 13 тыһыынча 30 сокуобай. По случаю потери кормильца 8 мөһөөх 60, уонна социальнай пенсия 11 тыһыынча 4 мөһөөх 77 солкуобай. Уопсайа биһиги Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр 135 инбэлииттээхпит. Аппааныга 83, Грабка төрдүн биир, Кыһыл Дэриэбинэҕэ 11 инбэлиит олорор. Сылын аайы инбэлииттэр социальнай управление нөҥүө араас санаторийдарынан баран эмтэнэн кэлэллэр. Биһи нэһилиэккэ биир социальнай үлэһиттээхпит, Лукина Айта Бонифатьевна. Кини сэттэ инбэлиити уонна кырдьаҕастары көрөн олорор. Тохсунньу ыйга улуус дьаһалтатын муниципальнай целевой программатынан икки бастакы группалаах инбэлииккэ благоустройство тардыналарыгар төрдүн биэсти тыһыынча көмө харчы бэриллибитэ. Хатыҥ Арыы дьаһалтатыттан 2017 сылга инбэлииттэргэ уонна дьиэ кэргэҥҥэ ыарахан турукка түбэспит 11 ыалга уопсайа 5 тыһыынча суумалаах материальнай көмө оҥоһулунна. Миэхэ кылгастык инник. Үтүө күнүнэн үлэтэ суоҕу кытта үлэҕэ бу Центр занятости Намҥа уоссайа биһин икки киһи учуокка турар. Аппааныттан 31 киһи, Граб биэригиттэн 10, Кыһыл дэриэбинэттэн 11. 2013 сылга общественнай үлэннэн через Центр занятости биэс киһини үлэлэттибит. Бу балартан төрт киһи ИТПР программанан, биир киһи общественнай үлэннэн үлэлээтэ. Сүрбэ үс сааһын ситэ илик оҕолору волонтердарынан үс сезоҥҥа үлэлэттибит. Центр занятости программатынан организация общественных работ сельской местности диэн программаҕа от ыйыгар уонна август ыйга биэс безработные хабан үлэлэттибит. Манна бу Бурнашов Василий Васильевичка икки киһи, Винокуров Захар Ивановичка икки киһи, Петрова Матрена Константиновнаҕа биир киһи үлэлээтилэр. Баларга бу крестьянское хаһаайыстыба халайааччылара возмещение заработной платы и страховых взносов оҥороннор 17 тыһыынча үс мөһөөх 88 соккуобай хамнастарын төлөөтүлэр. Дьиэ кэргэни кытта уонна общественноһы кытта үлэҕэ Осуйанан биһиэхэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр сэттэ түөлбэ үлэлии турар. Аппааныга түөрт, Граб биэригэр икки, Кыһыл дэриэбинэҕэ биир. Бу аасыкка мунньах түмүгүнэн 2017 сылга кыайыылаахтар түөлбэлэр икки ардыларыгар сыл устата ыытыллар күрэхтэһиибит түмүгэ таххыбыта. Бу түмүк бу сүрбэ чыһылаҕа иһитиннэрии буолуоҕа. Сыл устата бу общественнай советтар ветеран сэбиэтэ, инвалидтар обществолара, совет женщин, совет мужчин туохтарынан кинилэр кыттыыларынан 64 араас хабааһыннаах мероприятияларга, мунньахтарга, семинардарга улууска даҕаны, республикаҕа даҕаны бэйэбит нэһилиэкпитигэр активнай кыттыыны ыллыбыт. Биһиэхэ уже үгэскэ кубулуйбута аҕа күрэҕин ылаайы ыытабыт, ийэ күнү, ийэ күнэ, кырдьаҕастар күннэрэ, инвалидтар декадалара, онтон да атын мероприятиялар сыл аайы ситимнээхтик ыытыллаллар. Маны биһиэхэ биир быйыл саҥа проекка кыттыыны ылбыппыт «Сырдыкка суолу арыйыы» Клим Федоров проегар биһи бу алта ийэбит кыттыбыттара. Манна биһиэхэ Аппааны сэлиэнньэтигэр буолбута. Маны таһынан ыам ыйыгар День семьи күнүгэр биһи нэһилиэкпититтэн Игнатьева Александра Даниловна уонна Василий Васильевич бииргэ олорбуттара төрдүн биэс сыллара кинилэр Книга почета лучших семей Намского улууса киирбиттэрэ. Ону таһынан бу улуустар олохтообут стипендия олохтообуттар этэ. Жирков аатынан бу стипендияны Оконешников Павел Николаевичка бастыҥ общественник аҕа диэн аан бастакы улуус стипендиятын киниэхэ туттарбыттара. Муус устарга биһи улуустааҕы субсидия кыттыбыппыт Пария Куриен клуб молодых семей Камелек диэн онно кыттаммыт 125 542 соккубайдаах субсидия аламмыт бу эдэр семьялар дьиэ кэргэттэр клубтарын үлэлэтэн саҕалаатыбыт. Онно буоллаҕына бу ветераннарбыт, пенсионердарбыт олус көхтөөхтүк кытталлар. Осоек столетию Великой Октябрьской революции 144 били медаль түҥэтилиннэ. Маны таһынан 1 декабря биһи Бахатыҥар нэһилиэгэ 205 сылын бэлиэтэ бэлиэтиирбитигэр балаһыанньа оҥорбуппут. Бу бастыҥ дьиэ кэргэттэри хайдары бэлиэтиэххэ диэн. Кинигэбит аата Бигэ дьиэ кэргэн диэн. Манна бу быйыл сэттэ бастыҥ ыаллары киллэртээтибит. Саамай уһуннук олорбут ыалларбыт 60 сыл бииргэ олорбут ыаллар Анна Алексеевна Дорофеева уонна Герасим Афанасьевич Марковтар киирбиттэрэ. 2017 сыл түмүгүнэн ветераннар уонна пенсионердар бастакы миэстэлээх үлэлээх бастыҥ совет буолла. Элбэх семьялаах дьиэ кэргэн 122 ити эндемия этиллибитэ дии. Биһиэхэ алта соп семьяҕа учуокка турар алта семьялаахпыт. Быйыл биир семья учуоттан таҕыста уонна биир семья эбилиннэ. Ол иһин хамсааһын суох алта алта семьябытынан хааллыбыт. Оҕо сынньалаҥын тэрийиигэ бу биһи уже алтыс сылбытын нэһилиэкпитигэр били туохтары ыытабытчы бэйэбит тэрилтэлэр туохтар истэринэн лааҕырдар үлэлииллэр. Маннык аҕыс лааҕыр үлэлээтэ биһиэхэ сайын устата иккис сезонтан саҕаламмыта. От ыйыттан саҕалаан атырдьах ыйыгар. Улуустан аһылыкка диэн 115 920 харчы көрүллүбүтэ. Сааһын ситэлик оҕолору кытта үлэҕэ бу Общественный совет по делам несовершеннолетних и защите их прав диэн комиссия үлэлиир. Манна буоллаҕына быйыл бу комиссия тэриллибитэ Российскай Федерацияҕа 100 сылын бэлиэтиэхпит. Манна сибээстээн элбэх юбилейный мероприятиелар буолаллара сабаҕаланар. Сыл устата бу комиссия аҕыс сүбэ мунньаҕын оҥордо. Манна аҕыс бу дьиэ кэргэттэргэ дьыала били дьиэ кэргэни ыҥыран ыламмыт мунньахпытыгар көрдүбүт. Оҕолорго уон материал киирбитэ. Мантан 24 оҕону биһи көрдүбүт бу мунньахпытыгар. Мантан биэс оҕото хаттаан көрүллүбүтэ. Аҕыс аҕыс дьиэ кэргэни арыгыттан эмтэттибит. Уопсайынан бу учуокка турааһын нэһилиэкпитигэр бэйэбит нэһилиэкпитигэр билиҥҥи туругунан икки оҕо учуокка турар, улуус КДН-ыгар биир оҕо, ПДН-ҥа түөрт оҕо турар. Алта опекуннаахпыт, ол иһигэр 10 оҕо баар. Уонна туох 2017 сыл түмүгүнэн Эҥсиэли хаһыакка уопсайынан 29 заметка уонна ыстатыйа бэчээттэнэн таҕыста. Нэһилиэк олоҕуттан. Баһыыбалар. Сен билигин тыл бэриллэр воинскай учет специалиһэр Чекаловский Екатерина Васильевна. Үтүө киһинэн Хатыҥ Ыры нэһилиэк муниципальнай тэриллии үрдүнэн биир сэрии кытылаан Гаота бар, 17 тыл ветерана, икки сэрии тулаайаҕа, биир Чурапчы көһүүлээҕин кыттыылааҕа уонна алта Северо-Кавказскай регион сэриитин кыттыылаахтара баар. Ону таһынан бу нэһилиэк үрдүнэн 283 тыл ветерана бар, Аппааныга 186, Граф биэригэр хеттон, Кыһыл дэриэбинэҕэ 27. Бу 2017 сылга 10 ветеран өссө эбии эбилиннэ. Биэс үлэ ветераннара санаторно-курортнай путевканан быйыл туһаннылар. Ол курдук графтан биир, Аппаантан түөрт ветеран. Нэһилиэк ветераннара аналлаах үлэлэр барыта былаан быһыытынан бараллар. Аны байыаннай учуокка киирдэххэ, нэһилиэк үрдүнэн 534 байыаннай учуокка турар киһи баар. Ол үһүгэр түөрт эписиэрдээхпит, 33 киһи команднай военнай эбээһинэстээх дьоннор, спецучуокка 14 киһи турар. Кавказскай региоҥҥа служба буойуттар, алта уолаттар бары оттон туох пенсионное управление нөҥүө пособиеларын ылаллар. Сааскы уонна күһүҥҥү Рецепка сүүстэн тахса холобур күһүҥҥэ 105, сааскы 124 толтурбута, оттоннон ылан 106-нан ылаллар. Так, үөрэҕинэн 87 киһи срочка ылбыта, доруобуйалана 12 оҕо сыылынна, аҕыс оҕо эмтэниигэ анаатылар, сэттэ оҕо сүрбэ сэттэ хастан тоон байыаннай билиэт ылыахтаахтар. Билиҥҥи бу 2007 сылга быһылга сүрбэ аҕыс оҕо ыҥырылынна, барыттан үчүгэй чаастарга тиийдилэр, службалыы сылдьаллар. Алта оҕо комиссияны барбакка билигин да куота сылдьаллар. Төрдүн алта оҕо первоначальный учетка турдулар. Иккитинчи оҕо сылга армияттан сүүрбэкки уол төннөн кэллэ. Бары кэлэн онтон үлэлии, дальше үөрэнээччилэр үөрэнэ сылдьаллар. Быйылгы дьылга саастарынан тоҕус киһи Учуоттан туораат таҕыста, 28 киһи кэллэ, 26 киһи атын улууска барда, көстө диэбит курдук уонна биир киһи өлөн туораата. Билиҥҥи кэмҥэ биһиэхэ нэһилиэктэн үс киһи контрактынан сулууспалыы сылдьар. Гражданскай оборона старт диэн сигналга быйыл түөрт тренировочнай учение буолбута, алта мунньах буолла, онно такаттек утта тустаах боппуруоста көрүлүннүлэр. Аны бу быйылгы тыл 2000 тылга улахан быыбар барбыта, ол быыбарга буоллаҕына барыта нэһилиэккэ баһылык на должность главы икки киһи турбута, депутакка 18 киһи турбута. Онтон 11 депутат талылынна. Холобур, барыта испииһэгинэн 1682 киһи турбута, онтон быыбардаан 1081 киһи быыбардаан 64,2 бырыһыан булбуппут. Оттон баһылык быыбарыгар буоллаҕына 1017 киһи Юрий Никитич куоластаан Юрий Никитич баһылыгынан буолбута. Инэ бүттэ. Баһыыба, билигин ыччаты кытта үлэлиир специалист Макарова Надежда Андреевна. Үтүө киһиннэн эдэр ыччаты кытта үлэ Хатыҥары нэһилиэгэр отдел по молодежной политике, физической культуре и спорту ыытар. Биһи бэйэбит үлэбитигэр буллаан муниципальный целевой программанан үлэлиибит. Реализация молодежной политики Хатынарынского наслега на 2017-19 года диэн. Бу программа түөрт подпрограммалаах. Бастакы подпрограммата профориентация, временная занятость, уонна трудоустройство подростков и молодежи диэн. Мантайбыт икки разделлаах. Быйыл булла 2017 сылга юбилейный мероприятиеларынан сибээстээн студотряд үлэлээтилэр. Икки студотряд 30 эдэр оҕо маннык үлэни ыытта. Уборка территории Хатынарынского наслега, покрасочная работа Хатынарынской врачебной амбулатории, онно тыл ветераннарыгар уонна бастакы группа инвалидтарыгар көмө оҥоһулунна, уопсай сэттэ киһиэхэ. Уонна бу подпрограмманан өссө үлэбит диэн бэйэ дьыаланы арыйарга эдэр ыччаты кытта бизнес-план хомуйуута буолар. 2017 сылга Фролова Надежда Олеговна бэйэтин ательетын арыйда. Ателье по пошиву и ремонту одежды диэн соцконтрагынан туһунан. Сайыҥҥы бириэмэҕэ оҕолорго анаан лааҕыр үлэлээбитэ Хатыҥары оскуолатыгар уопсайа лааҕырга 100 оҕо сырытта. Иккис разделбыт профориентация подростков и молодежи диэн. Бу манна буллаана биһиги бизнес-инкубаторы кытта үлэни ыытабыт. Выпускниктар мастер-класстары, беседаларга сылдьаллар, бизнес-инкубатор резиденттарын кытта көрсүһүүлэргэ сылдьаллар. Уонна сыл аайы буолар день дублера буолар. Выпускниктар араас профессиялары кытта билсэллэр. Иккис подпрограмма профилактика и пропаганда ЗОЖ диэн буолар. Манна Хатыҥ Арыы школатыгар беседалар аастылар профилактическай саастарын ситэ илик оҕолору кытта. Спортивнай тэрээһиннэр ыытылыннылар. Февральга эстафета «Будущее это мы» 13 киһи кыттыбыта. 1 июня оҕо көмүскэлин күнүгэр эстафета «Мама, папа, я, дружная семья» биэс дьиэ кэргэн кыттыбыта. 29 сентябрьга буолар республиканскай семейнай спортивнай күрэхтэһии буолбута «Папа, мама, я плюс я спортивная семья». Декабрьга военно-спортивная игра буолбута туох Никольскайга Патриот диэн манна уопсайа улуустан аҕыс команда кыттыыны ылбыта. Партизаҥҥа. Үһүс подпрограммабыт «Молодежные общественные инициативы» диэн мантыйбыт түөрт разделлаах. Бастакы раздела «Поддержка молодежных общественных объединений» диэн буолар. Манна биһиэнэ то үлэбит үксэ ылдьааччытарын кытта барар. Ылдьааччытара бу быйыл араас сыл аайы араас проектарынан үлэлииллэр. Проектара социальнай, благотворительнай уонна добровольческай хайысхалаахтар. Семинар практикум атын улуус оскуолаларын кытта ыыталлар, опыт атастаһаллар. Быйыл ата хаамый улахан ситиһиилэрэ ылдьааччытара киэнэ өтөтү президент гранын кыайбыттара. Ол таһынан Костромаҕа баран международный детскай конференцияҕа «Мир детства, мир открытий, творчества, достижений» бастакы миэстэ буолбуттара социально значимый проекторга. Ылдьаа ыччаттара уонна бэйэлэрин үлэлэригэр проект «Патруль добра» диэнинэн үлэлииллэр, онтуйдарынан ветераннарга, хатыҥ арыы ветераннарыгар көмөлөһөллөр, хаардарын хомуйан Муустарын бэлэмнээн уонна сыл аайы Дом-интернат престарелых и инвалидов сылдьан стаканчик добра акциянан отон туттаран биэрэллэр. Быйыл буоллаҕына уонна конкурстар ыытыллыбыттара эдэр ыалларга анаан 2017 сылга конкурс рисунков «Земля наш дом», фотоконкурс «Мой папа самый лучший на свете», конкурс «Маме дочек» ийэ уонна кыыс буолбута. 5 декабря юбилейынан сибээстээн конференция буолбута «Моя малая родина» диэн. Бу нэһилиэкпит үөрэнээччилэриттэн үс саастарыттан хүрбэ үс саастарыгар дылы хаалаан ыытыллыбыта. Бу конференция үс хайысхалаах этэ. Уопсайа 96 заявка киирбитэ бу конференцияҕа. Так, уонна то бу быйыл 1 июня клуб молодых семей Камелек арыллыбыта. Председатель клуба Евстафьева Екатерина Сергеевна, заместителя Сивцева Туяра Михайловна, кураторбыт Сивцева Надежда Дмитриевна. Уонна бүтэһик туохпут «Поддержка молодых семей» диэн раздел. Бу манан була 2017 сылга обеспечение жильем молодых семей диэн программанан уон ыал быйыл көмө ылла. Уопсай софинансированиетын суммата 2 миллион 861 тыһыынча 519 хоккоой буолар. Военно-патриотическай воспитаниеҕа уонна үлэ барар. Ол курдук Хатыҥ Ырыы школатыгар один день в армии сылайы буолар. Уонна акциялар ааспыттара «Свеча памяти», «Полка добра» үлэлиир. Уонна бу туох хаамый улахан туохпут быйыл бу сквер арыллыыта Илья Егорович Винокуров мас олордооһуна буолбута. Ол онно эмиэ студеннарбыт куоракка үөрэнэр, манна эмиэ эдэр ыччат көмөлөспүтэ ол үлэҕэ. Миэнэ кылгастык маннык. Быһыылар тыл бэриллэр биһиги спорт тэрилтэбит директорыгар Рудашову Константинович. Так, үтүө күнүнэн. Таайтанын кылгас соҕустук спорт тэрилтэтэ 2010 сылга туолен хамнаһыыппытын билиһиннэриэм. Ол курдук 14 үлэһиттээхпит. Мантан туох диэн икки спортинструктор, ол иһигэр алта алта көрүҥҥэ тренердэр үлэлииллэр. Ону таһынан икки үлэһит уонна үс оператор газового хозяйства диэн. Таакытын хаһаайыстыбаны чааспытыгар киирдэхпитинэ манна 248 тыһыынчалаах үлэ ыытылынна. Ол курдук саҥа котел туруордубут. Уонна иһигэр систематыгар насос уларыттыбыт. Ону таһынан Нам коммунтехэнергоны кытта договорунан үлэһэммит. Форуритан диэн саҥа тугунан покрытие оҥордубут. Ити тымныыттан хайаммыт зал өттүн. Так, уонна оттон биир турпут туох техническэй өттүгэр биһиэнэ туох дьиҥэ киирэрдэ особо опасный объект диэҥҥэ опуоттан таҕыстыбыт. Иннэ эмиэ хачы төлөнөн биһи ол туохтан таҕыстыбыт. Билигин обычно туох киирдибит. Онтон основной үлэҕэ киирдэххэ уһаттыалга 774 спортсмен биһиттэн баран кытынна. Араас уровеннаах областной, республиканскай, российскай уровеньга. Манна бары ыытыллар туохха биһи спортсменнар олус көхтөөхтүк кытыннылар. Ол курдук биһи нэһилиэккэ түөлбэлэр кардаларыгар биэс спорт көрүҥэр сылын ыытабыт. Быйыл мы олус тэрээһиннээхтик барда. Мен таһынан махтаныам этэ түөлбэ начальниктарыгар бары түөлбэлэрин туһугар олус активно кэлэн дьону хомуйан кытыннылар диэн. Оттон түмүк өттүн сүүрбэ чыһылаҕа итоги года буолар, онно барытын истиэххит, аны эрдэ эппэппин. Так, онтон туох дьин? Маны таһынан буоланна 2017 сыл буквально январь ыйтан саҕалаан юбилейдаах сүүрбэ сүүрбэһис Манчаары оонньуутугар бэлэмнэниигэ барбыта. Оннотон биһи нэһилиэкпититтэн уопсай 10 киһи кытынна. Манна араас спорт көрүҥнэрэ бааллар. Ол курдук Осипа Сардаана мас тардыһыыга 5 килэҕэ иккис миэстэ буолбута. Кузьмин Костя 5 килэҕэ хапсаҕайга үһүс миэстэ буолбута. Антипин Оксана Якутском многоборье диэн манна таас бырагытыгар үһүс миэстэ буолбута. Павлов Анатолий Хапсагай, Бронашов Егор стрельба из традиционного лука диэн маны командныйга үһүс миэстэ буолбута. Стрегаловский Герасим гиревой спорт, Лугунов Игорь пулевая стрельба, уонна Жирков Евгений уонна Соловьев Леонид Андреевич бу судейство уонна тренер быһыытынан үлэлээбиттэрэ. Ону таһынан Дедов Саша уонна Попова Вика, бу биһиги бэйэбит Град бирэҕин олохтоохторо кинилэр профтехобразование Республика Саха хамаандатыгар кыттаннар бэлэрин эмиэ участиеларын ылбыттара. Так, ону таһынан ноябрь ыйга буквально бу сыл бүтүмүгэр Град берегин юбилейнай дататыгар анаммыт уонна биһиги Град берегиттэн буквально туохтан техникумтан үүнэн сайдан тахсыбыт үөрэммит үллээбит спорт маастардарыгар анаммыт аҕыс маастарга новые имена диэн маастардаһыытын күрэхтэһиитин ыыппыппыт. Бу манна олус сэттэ ыйааһыҥҥа буолбута. 12 абсолютнай тохтоттуоҥҥа уонна тонтон үөһэ диэн олус көхтөөхтүк үчүгэйдик барбыта. Там бу күрэхтэһиини биһиги сыл аайы буолбакка икки сылга бииргэ биирдэ ыытыаххайын диэн түмүккэ кэлбиппит. Иннин дальше саҕалаан ыытыахпыт. Так, уонна 2017 сыл биһи тугунан итог года диэн буолбута. Онно биһигиттэн икки спортсмен Осипа Сардаана кини бу быйыл бэйэтин тугун подтверди гынна. Мастер спорта Российской Федерации толордо. Кини чемпионка России, чемпионка куб, победительница Кубка мира трех этапов буолла. Аны буланна туга чемпионат мира был ноябрьга бу 2010 сылга Дьокуускайга буолуохтаах, онно кыттар быраабы ылла. Ону таһынан мин ахтыам этэ Стрекаловскай Вячеслав Сидоровиһы. Кини Нерюнгри куоракка ыытыллыбыт Петр Юмшанов бирииһигэр Всероссийскай турнирга баран 90 киилэҕэ чемпион үрдүк аатын ылан Российскай Федерация спордун маастарын нуорматын толордо. Так, ону таһынан биһи бу күрэхтэһиилэргэ кыттыбыт араас уровеннарга миэстэлэспит, кыайбыт спортсменнарбытын 10 киһини киллэрдибит, ону сүүрбэ чыһылаҕа эмиэ кэлэҥҥит бу улахан дьоҥҥо көрүөххүт, аны лучшая команда, уонна спортсмены диэн. Так, ону таһынан оскуола оҕолоругар 12 оҕону талбыппыт, манна саамай ситиһиилээх оҕолор киирбиттэрэ. Мин билим биир темата, там барыларын бары истибиккин көрбүппүт, аны хатылаабаппын, но биири хатылыыбын. Буквально бүгүн, бүгүн Слепцова Лена диэн Град берегиттэн төрүттээх кыыс Хабаровскай куоракка фестиваль спортивной борьбы Дальнего Востока диэҥҥэ кыргыттарга первое место буолла. Онон эҕэрдэлээн биһиэхэ. Ити улахан ситиһии. Биһиги кинини көрөбүт инникитин холобур ити бириэмэни этэллэр. Так, ити билим ити Дети Азии кыттан сөп уонна кыргыттарга тустарга сыарахан онон кинини первый номер курдук көрөллөр. Онтон дальше үлэлэһиэхпит, туох баарынан администрацияттан, мин тэрилтэм ааттан көмөлөһүөхпүт диэн. Сөп пока кылгастык итинник. Вопрос бар билэрбит диэн. Дорооболорун. Тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн кэпсиир буоллахпына, ааспыт сылбыт буоллаҕына саҥатыгар Амма улууһуттан нэһилиэкпит заявкатынан буолла 121 тонна оту аҕалбыппыт. Оппутун аҕаларбытыгар Куличкин Иннокентий Иннокентьевиһы кытта дуогабардаһаммыт кини аҕалан биэрбитэ. Нэһилиэкпитигэр буоллаҕына уопсайа 103 крестьянско-фермерскэй хаһаайыстыба баарыттан 9 хаһаайыстыба растениеводствонан дьарыктанар. Быйыл буоллаҕына хортуоскабыт сирэ уопсайа аҕыһын үска, онтон буолла хүрбэһэттэ сыл айаҕыска личное подсобное хаһаайство. Зерновойга уонна кормовойга буолла 100 гааны быйыл ыспыттара һэ. Оннук буоллаҕына быйыл буоллаҕына үүнүүбүт отой мөлтөх. Быйыл буоллаҕына наһаа кураан туран буоллаҕына оттук иһитэрбит даҕаны барыта хатаан үүммэккэлэр, доҕууга да бараммыт быйыл үүнүүбүт мөлтөх оҕуста. Быйыл буоллаҕына Нам улууһун кытта соглашение түһэрсэммит буолла развитие сельского хозяйства диэн программанан Ити направление строительство изгороди уонна буолла приобретение сельскохозяйственной техники диэҥҥэ бэйэбит буоллаҕына конкурс ыытаммыт. конкурспутугар буоллаана строительство изгороди үс километрга бааһынай хаһаайыстыба сис Винокуров Петр Климович ылбыта. Онтон буоллаана приобретение сельскохозяйственной техники диэҥҥэ буолла Бурнашов Василий Васильевич ылбыта. Быйыл буоллаана выполнение задания по производству важнейших видов продукции диэҥҥэ 11 ый түмүгүнэн скот и птица на убой живом весе балааммытыгар буолла 104 664 тонна тубук буоллаана сыл бүтэһигэр 243 сылы 61. Ити буоллаана 165 туолла. Валовый надой молока буллаана чааһынайдарбытыгар буллаана 1004 сылай 66 тонна былааҥҥа турбут буолла 1046 сылай 66 туолла 100 бырыһан туолла. Антон Бываловой надой молока буола быйыл араартаабыттара, инньэ гынан буола чааһынайдарбыт уонна бааһынай хаһаайыстыбалар тус-туспа. Бааһынай хаһаайыстыбаларбыт былаана былааҥҥа 237 тонна турбут буоллаҕына, 312 тонна туолла сөп. Ити буоллаҕына 131 бырыһыан. Производство яиц Чордон целай бөһүн үс тыһыынча штуканан былааҥҥа турбут буоллаҕына чордон түөрт целай бөһүн туолла. Ити буоллаҕына 109 бырыһыан. Закуп сырого молока былааҥҥа 415 целай 35 тонна турбутуттан 518 целай 120 тонна. Ити буолла 124 целай 16 бырыһыан толордубут сөп. Хортуоскабытыгар буллаана, быйыл хортуоскабытын буллаана чааһынайдарбытын уонна бааһынай хаһаайыстыбаларбытын араастаан испиттэрэ. Инньэ гынан буллаана хортуоскабытыгар былааҥҥа 878 тонна турбута чааһынайдарбытыгар. Интикэбит буоллаана 875 тонна хомулунна. Ити буоллаана 93 бырыһыан. Хортуоскабыт буоллаҕына бааһынай хаһаайыстыбаларбытыгар 372 тонна былааҥҥа турбутуттан 568 тонна туолла 352 бырыһыан. Производство овощей открытого грунта диэҥҥэ 86 сылы 28 тонна былааҥҥа турбутуттан 103 сылай 6 тонна 120 бырыһыан туолла. Энтикэбит буола эмиэ арахсар. Онно былаана производство овощей открытого грунта эмиэ туохтарга хаһаайыстыбаларбытыгар да алта тонна турбут буоллаан 59 тонна толордулар. Ынахпыт төбөтүнэн буоллаана крупный рогатый скот. Былааммытыгар 1253 төбө буоллаҕына билигин сыл бүтэһигэр 1259 100 бырыһыан туолла. Онтон буолла ынахпыт 566 төбө былааҥҥа турбута 568 билигин. Сылгыларбыт 1595 төбө, былааҥҥа турбутуттан билигин 1605 төбө баар. Искусственное симнение төбөннөн ааҕыллар 300 төбө, кастрацияҕа эмиэ 300 төбө, сибиньяҕа буоллаана сибинья былааҥҥа 198 этэ, билигин буолла 264. Килиэп, килиэп уонна хлебобулочные изделия диэҥҥэ буоллаана 37 сылы 9 тонна былааҥҥа турбутуттан 401 сылай 19 туолла, 108 бырыһыан туолла. Производство воды питьевой диэҥҥэ тысяч декалитров диэҥҥэ 232 целый 9 былааҥҥа турбутуттан 364 тысяч декалитров. 106 бырыһыан туолла. Оппутугар булаана былааммыт 3600 төрдөн тонна этэ. Туолуута 3348 сылай 5 тонна. Тоҕон биир бырыһыан туолла. Ото хомойоҕун быйыл буоллаана оппут үүнүүтэ мөлтөх оҕус ууга да барбыппыт. Ол иһиттэн аҕыйах буолан быйыл заявка эн булырыын буолла. Ити булырын була заявка хомуйаммыт аҕалбыт. Быйыл эмиэ аҕалаары сарсыҥҥаттан уже оппутун тиэйэллэр. Уонна буоллаана быйыл хайаабыппыт Быка семената баар этэ дии, маякка. Онтукабытын буолла салбаннары кытта кэпсэтэммит, дьоннорбутуттан буоллаана туох киирдэ, баһаалыста оҕуһу уларытыахха диэн. Ол иһин салбаннары кытта атыстастыбыт сэ, оҕустарбытын кэннэр-кэннэри буолла австрийскай бородалаата. 2017 сылга буолла уопсайа 338 ньирэй уонна буоллаан 305 убаһа төрөөбүтэ. Онтон былаана 32 кыргыз уонна 12 сылгы өлбүттэр. Закуп молока былаана былаамы пола 146 быһан туолан турар 546 тонна. Быйыл былаана Конкурстарга кыттыбыта кыттыыны Саас буоллаана Минсельхозлиниятынан поддержка начинающих фермеров уонна развитие семейных животноводческих ферм диэн конкурстарга биэс киһи кыттан турар. Хомойуох иһин ким даҕаны отбора ааспатаҕа үһү. Онно буолла строительство коневодческой базы диэҥҥэ түөрт хаһаайыстыба кыттыбытыттан биир Макаров Карл Михайлович ылбыта коневодческой база кэннисе. Федеральная программа устойчивое развитие сельских территорий на 2014-2017 годы и на период до 2020 года диэҥҥэ улучшение жилищных условий граждан, проживающих в сельской местности диэҥҥэ үс киһи, молодых семей специалистов диэҥҥэ буоллаана тоҕус киһи ылбыта. Олон ата дьиэлэрин туттубуттара Февральга буллаана Министерство сельского хозяйства 2 миллиона граҥҥа заявка биэрэммит, кыайаммыт 2 миллиоммут 2 миллионунан буллаан ити туохпутун тутуннубут. Локальный водопровод икки уулуссаҕа наполнение водой. Наполнение водой буоллаана Бастынай, Песчанка, Сиэдэрэй турахтаабыт Кыһыл дьэриэбинэ, Дириҥ күөлгэ уонна Графский берег ити уулар кутулуннулар сэ. Онно буллаана иккис тугунан буолла туох Иккис тугунан коптильная камера атласыппыт. КТД 50 диэн Москвалары кытта договор түһэрсэммит Днепромтан бу аҕыйах хонуктааҕыта коптильнай кэлбитэ. Онно буоллаана Владивосток куораттан буоллаана Корона диэн туохтары кытта Договор түһэрсэммит, пресс-подборщик уонна роторная косилка лук. Ити барыта 2 миллиона сөп. Быйыл буллаана безнадзорно животнайдарынан буллаана отлов, транспортировка, содержание, учет уонна утилизация диэҥҥэ договорын Эверсов Игнат Игнатьевич үлэлээтэ. Уопсайа буллаана сылы быһа 123 төбө. 94 ыт уонна 29 куоска утилизируйданна. Быйыл былаана онно туох туттубута пункт передержки безнадзорных животных диэхсэ. Онон быйыл эмиэ кини эмиэ үлэлэһэр договор түһэрсэ. Сөп быһыыга билигин тыл бэриллэр биһиги МАУ диэн автономнай учреждениелаахпыт инспектор диэн ол директорыгар Акинечка Владимир Иванович. Быралара Быйыл биһиэхэ 363 заявление киирдэ, сиргэ 517 сир быһылынна, Аппааныга 409, Грабка 11, Кыһылга 6. Сельхоз сир 10. Разрешение на строительство 170, разрешение на ввод 77, уонна 170 договор аренда оҥоһулунна, 16 договор уһаттылар. 70 схема расположения земельного участка ыллылар. РСТИ-ни кытта договордаһан генпламмытын корректировка оҥоһулла сылдьар, уонна границабыт чуолкайданар. Так. Тутууга буоллаҕына уличное освещение улица Лена оҥоһулунна. Аммосова уулусса Апанга Аммосова, Винокурова, Кыһылга Новая, Графка Советская уулусса освещениелара пятый линиялаах оҥоһулуннулар. Уонна Левина уулуссаҕа Калистрата Еремеева уулусса туохтара проект оҥоһулунна туохха электрификация диэнэр. Чараҥ квартал электрификациятыгар эмиэ проект оҥоһулла сылдьар. Савинокуров уулусса ямочнай ремонт оҥоһулунна, КСК утеплениета, администрация утеплениета оҥоһулунна, Графка локальный водопровод оҥоһуллан бүттэ. Сайыҥҥы водопровод Аппааҥҥа кыһыл, кыһыл ремоннанна, Пролетарскай уонна Винокуров уулуссаҕа пластикка көстө. Нэһилиэк күрүөтүн ремоннанна уонна эбии 2 километр саҥа тутулунна. Амбулатория уонна почта палисадниктара оҥоһулунна, оптоволокно сеть киирдэ. Так, уонна Винокурова уулуссаҕа детская площадка оҥоһулунна. Уонна Центр культуры села Аппааны сваялара түстэ. МФЦ-га МФЦ Кыһыл дэриэбинэ үтүө дьыалатынан эмиэ үлэ барда. ФПК Туймаада линиятынан 9 миллион хас этэй? 600 сыана кэллэ. Озерный кварталга ити тутутугар. Онно бүттэ. Так, Халгын Герман Герасимович. Түркэһинэ бу ыксаллаах быһыы-майгы сааххала суох буолуутун комиссия түмүлүтүн туһунан кэпсэм ол курдук Алтонасыз федеральный закон о защите населения территории от чрезвычайных ситуаций природного техногенного характера силах предупреждения ликвидации чрезвычайных ситуаций диэн сокуон олоҕуран манна биир федеральный сокуон олоҕуран үлэлээн кэллибит. То буоларын курдуктан биһи бу природный манна техногенный диэн арахсар ыксаллаах быһыы биһиэхэ ол курдук айылҕа ыксаллаах быһыытыттан тугунан бириэмэтиттэн хаһан туох буолуохтааҕын уже биллэр. Онно аналлаах комиссия үлэлээн кэллэ. Гражданская оборона, чрезвычайная ситуация пожарная безопасность комиссия үлэлээн кэллэ нэһилиэкпитигэр. Былаан ылыллан туох задачаларбытын туруоран туохтан саҕаланна биһиэнэ сааскы халаан уута уутуттан саҕаланна ол курдук быйылгы халаан уутута былырыыҥҥа тэҥнээтэххэ арыый уровена кыра буолан улахан саахталы аарбакка ааста аҕыйахтан сүөһү хаттар сылгы сүөһү хаттарааһына баар этэ гынан баран бириэмэтигэр таһаартаан биэрбиппит. Саамай улахан үс майтан временный гидропоска граб биэрэгэр уже уу мэрэйдээһини саҕаламмыта. Аамай улахан муҥутаан уровеммыт 19 чыһылаҕа майга аҕыс чааска 8 метр 4 сантиметр кэлэн турар. Критическэйбит 8 метр биэһэн туруккунан турар. Аҕыс метрэ биэһэн биэһэҥҥэ өссө биһи балтараа метрэ курдук даамбабыт саппааһа бар. Аҕыс метрэ биэһинэн ыларбыт диэн холобура аннынан даамба аннынан дуу ханан дуу тоҕо көттөҕүнэ диэн маннык ылыллан турар уларыйбакка уубут кэнниттэн эмиэ буоларын курдук Саас хаарбыт уулааһын уже баһаардарбыт саҕаламмыттара. Онтон баһаар улахан биир биричиинэтинэн сааскы өттөөһүн, сааскы кус куска булка таккааттар костюмдарын уоттарын сирэҕэ уохтуктааһынтан таххар. Сайыҥҥы өттүгэр бу Саха сиригэр эрэ баар дииллэр сухой чаҕылҕан манна этиҥ ардах оһох буолааһыныттан эмиэ таххар. Биһи нэһилиэкпитигэр быйыл 17 сылга биир баһардаахпыт ойуур баһаара ол курдук бу баһаар туохха Кубалаах диэн сиргэ буолбута иккис майга таххыбыта уонна отуган төрдүс майга ликвидацияламмыта 22 гектар сир умайда ол иһигэр 13 га ойуур 9 га ходуһа манна 22 22 киһи кытынна бу баһаар умулларааһыҥҥа лесхозтар таһынан бу бэйэбит дьоннорбут ону таһынан бу биһи дьоммут мобилизованнайдарбыт уонна ДПК-ларбыт улууска буолбут баһаардарга эмиэ активнайдык кыттыннылар. Модукка буолбут Эхо буолбут баһаарга алта киһи, Модукка буолбут баһаарга сэттэ киһи, Бэс Бэтикээҥҥэ буолбут баһаарга үс киһи, Туора Күөлгэ буолбут баһаарга үс киһи, Хачыгарас диэн Маймаҕа иһигэр буолбут баһаарга биир киһи кытынна уонна колеснай манан бу тракторынан техниканан эмиэ көмө оҥордубут. Былырыыҥҥыга тэҥнээтэххэ ойуурбут баһаара быйыл биир буоллаҕына былырыын ити же 16 сылга түүт баһаардаах этибит. Баһаарбыт арыйаччата. Нэһилиэнньэлээх пууҥҥа баһаарга быйыл биир баһаардаахпыт Амосова 7 гараж умайаана бар. Оттон 16 сылга биэс баһаардаах этибит. Оттон бу добровольно-пожарная команда командабыт быйыл биир учениеҕа сырытта республиканскай. Бу эбэ сайылыгын аттыгар буолбута. Манна условно улахан ойуур баһаарын умулларааһын диэн инсценировка буолбута. Онно кыттыбыппыт уонна туох биир бэрэбиэркэни аастыбыт Российскай Федерацияттан кэлэннэр бу биһи ДПК-быт үлэтин билсэн барбыттара. Республиканы биһи представляйдаабыппыт. Уонна үчүгэй сыананы биэрэн барбыттара. Тоҕус добровольно пожарная команда чилиэнэ быйыл үөрэҕи ааста, үс руководитель ааста уонна гражданскай оборонаҕа үс салайааччы баһылык зам манна Евгений Геннадьевич үөрэн үөрэн үөрэннибит. Так, уонна туохпутугар бу техногеннай диэҥҥэ тоҥуу-хатыы эмиэ киирсэр холобура бу Саха сиригэр кыһыммыт тымныы буолан бу бэйэбитигэр 14 действующай котельнайдаахпыт манна ити социальнай объектары ыһыллытар манна олорор дьиэлэри ол курдук оттон бу саҥа дьыл декабрь ыйга Граб биэрэгэр библиотекабыт дьиэтэ тоҥо сыппыта, тоноҕойо батарея тоҕо барбытын экстренно хомуллан сылытаммыт барытын тугу устраняйдаабыппыт. Уонна биир чрезвычайная ситуация диэххэ дылы туохпут 23 апрельга оттон бу биһи олохтоохпут Матвеев Сергей Иванович 1965 сыллаах төрүөх дьиэтиттэн баран баран кэлбэтэ диэн сигнал киирэн 105 сыла киирэн оперативнай группа тэриллэн оперативный штаб үлэлээн ол же күн көрдөтө ыыппыппыт дьон аара дьон аартыгы таххан иһэрин көрдүбүт диэн арҕаа баран иһэр этэ диэн үөһэ таххан иһэр этэ диэн истэммит ол үөһээ бүөр күөлүнэн Кэҥкэмэҕэ тиийэ оперативнай группалар баран көрдөөн кыайан булбаккабыт куораттан көмө көрдөөммүт спасателлэр кэлэннэр эмиэ икки улахан техникалаах ыттаах квадрокоптердаах ону таһынан бэйэбит квадрокоптер бутулус квадрокоптера буолан пожар пожарнай намнааҕы пожарнайдар лесхозтар уонна волонтердар бу аймахтара булан иһин балай эмэ уһуннук көрдүү сатаан бараммыттан кыайан көстүбэтэҕэ билигин даҕаны көстө илик онтон билигин ону дьон компетентнэй органнар дьарыктана сылдьаллар Оннуттан бу муниципальнай программаны «Безопасный город» диэн программанан бу биһи нэһилиэнньэлээх пууннарбытыгар Аппааныга, Кыһылга, Графка камералар туруохтаахтар этэ. Ол биир камерабыт Граф берегэр турда, лодочнай станция аттыгар. Бу камералар монитордара полиция отделыгар манна ЕДДГ үрүҥ дьиэ круглосуточное дежурство дьуһуурунайа көрөн олоруохтаах. Аппааныга манна киириигэ уонна такыыга туруохтаах, граф биэригэр лодочныйга уонна графтан таккааһыҥҥа уонна кыһылга кыһыл дэриэбинэ эмиэ таккааһыныгар туруохтаах. Онтон Михаил Гастыганник. Баһыба билигин тыл бэриллэр Бөһүчүскойбутугар Осипов Иннокентий Валерьевич. Все. Дороголорум, Түркиһэнэн Хатын Эрин нэһилиэгин олохтоохторо. Бары билэги бу Хатын Эрин нэһилиэгэр участковойунан буолабын. Кылгастык 2017 сыллаах сыл, 17 сыл хайдах ааспытын именно биһир түбүтүнэн иһэр. Холоро тэҥнээн көрдөхпүтүнэ, быйыл биир преступлениенан аҕыйах курдукпут. Моҕо хатынарын наследиен ыллахпытына, ол этэр былырыын 16 сылга, ааспыт сылга 18 преступлениелаах түмүктээх буоллахпына, быйыл 17 сылы 17 преступлениелаах түмүктээтибитэ. Ол гынан баран, холоро биһиэхэ полиция структурата, МВД структуратыгар Бу биир моо гынан баран, Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ гынан баран Аппааны, Кыһыл Дэриэбинэ уонна Град Берега диэн иһин биэр ахсаллар. Ол араарыы түмүгэр былырыыҥҥы 2016 сыллааҕы отчуоппут түмүгүнэн Град нэһилиэгэ 5 преступлениелаах түмүктээх буолар, быйыл кэлэн 10 преступлениелаах түмүктээтибит. Онтуйбут былырыыҥҥыга тэҥнээтэхпитинэ үс уоруулаах буоллахпытына, 2016 үс уоруулаах буоллахпытына, 2017 ылбытын 5 уоруулаах түмүктээтибит. Онно незаконный вылов рыбы баар этэ, онно наркоманнар бааллар этэ. 2-2-8 статьяны. Биһиэхэттэн син биир кистэл буолбатах, уоруубут бастаан атахха турар. Самай күүстээх, самай били туохпутун, ааппытын-суолбутун түһэрэр преступлениебыт уоруу буолар. Оттон административнай миэрэҕэ ылан көрдөххө буоллаҕына, 2016 сылы 65 административнай миэрэ тардыллыбыттара. Манна именно арыгы иһээһинигэр, эргинэр дьиэҕэ күлүгээннээһин, сааны саадаҕы сыыһа-халты туттааһын, сыыһа хранение гынааһын Оттон быйыл буоллаҕына 78. Быйыл административнай өттүтүтэ нарушениебыт быдан элбээтэ. Ол курдук дэриэбинэнэн тохтоотоххо Аппааныга уоссай эһэттэ, онтон биэһэ именно туох уоруу буолар, онтон биирбит не раскрытый турар, сотовый телефон урааһына биллибэт. Онно батуохтаахпыт, убийстволаахпыт дии, бары үлэбиттэ. 111 төрдүс чааһынан, төрдүс чааһынан олоорун дьыла көбүтүлэн турар. Бары үлэбит Романов Аян Александрович диэн өлөрбүттэрэ, кырбааннар. Ити тенденцияны ылан көрдөххө, саамай эмиэ биир куһаҕан өрүт буолар. Интибит полора эмиэ охсуута күүстээх. Уопсай балаһыанньабытыгар атын дэриэбинэни кытта холбоотохпутуна биһиги эмиэ худшай дэриэбинэҕэ киирсиэхпитин сөп. Итинэн. Кыһыл дэриэбинэ холобура бұл иккилинчи оҥтаны биир преступлениялаах түмүктээх былаана иккилинчи оҥойтан эмиэ биир преступлениялаах түмүктээтэ. Графпыт биэригэти курдук, эппитин курдук 10 преступлениялаах, инньэ гынан холобура бырыһыаныгар таһаардахпытына 100% үрдээн турар диэн. Биэһин биэс да биэс, онно эбиллэн 100% буолаалар. Онно именно ылан көрдөхпүтүнэ быйыл сайын несовершеннолетней уонна малолетней оҕолор учуокка турааһыннара ханнык да дэриэбинэтээҕэр биһиэхэ эмиэ үрдээтэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр. Бу Нам улууһугар саамай үрдүк биһиэхэ оҕо преступлениета буолан турар. Баҕар иннэ ситэ туора үлэ барбатаҕа буолуо, ситэ тугу эрэ кыайбатахпыт буолуо. Ини компетентный органнар уонна бу биирдиилээн төрөппүттэр, биирдиилээн учууталлар буолун, детсадтар буолун бары бииргэ ити итиннэ күүспүтүн уруохпутун наада. Вниманиебытын уруохпутун наада. Тоҕо биһиги дэриэбинэбитигэр холобура итинник оҕо преступлениета элбээн хаалар ини. Биир преступлениеҕа например, мана дьиэҕэ киирээһин буолбута, незаконное проникновение жилища, онно группа лиц буолан хаалбыттара, бииргэ биэс оҕо диир курдук. Олор бары шоку турбуттара, инньэ гынан тенденциябыт эмиэ уопсай ахсааммыт эмиэ үрдээн хаалар. Баһаар чааһыгар эмиэ уоттан сэрэҕэ оһоҕун дьааһыҥҥа ити сааскы өттүтүгэр постоянно биһиэхэ буолар. Атын дэриэбинэҕэ холобура оннук таххыбат, но биһи сыантыттан чугаспыт, ойуурбут тыабыт чугас, күөллэрбит чугастар. Субуота, баскыһыня бары ынна хайыы бараллар, бултуу бараллар. Ити кэмҥэ эмиэ бары сэрэхтээх буолуохпутун наада. Интибит эмиэ барыта биһи уопсай туохпутугар тенденциятыгар охсор эмиэ охсуулаах буолар. Туохпутугар арыгы өттүтүгэр уонна төһө да арыгы атыламмат, но законно оһох. Но манна хорҕотугар кистэл буолбатах, хорох ыйдарга эмиэ кистээн атылаһан баар. Онон төрбүтүгэр үлэлэтиэхпитин наада. Холобура, иккилинчи уон сэттэ сыл түмүгүнэн биһиэхэ итиннэ үлэ вообще барбата диэхпин баҕарабын. Вообще барбата, итиннэ тугу да үлэлээбэтибит. Ол түмүгэр холобура иһин биир кистээн атылааһыннар таххаллар. Интибитигэр туора выявление туох оҥоруохпутун аны бу олохтоох дьоҥҥо көрдөһүөм этэ. Баар случайда кистээбэккэҕит миэхэ лично, хотя бы лично этэргэ тэбитэ буолан диэн. Ото манна сурах хоту оннук үһү, маннык үһү диэн бааллар, но конкретно суругунан ким да киллэрбэт, ол түмүгэр хатаан миэрэ ылыллыбат. Ол миэрэ ылыллыбатар түгэнигэр олоро бүтэһик син биир буруйдаах полиция органа буолан хаалыан сөп, тоҕо эрдэ көрбөтөххүтүй, тоҕо эрдэ выявить гымматаххытый диэн боппуруостар туруохтарын сөп биһиэхэ. Но биһи үлэлиэхпитин наада именно сурук киирдэҕинэ эрэ. Кылгастык итинник. Онно вопрос баар буоллаҕына, баһаалыста ыйытыаххытын эппиэттиэм. Тыл бэриллэр финансовая уонна экономика специалистка Есипова Мария Владиславовна. Дорооболорум. Бюджет туһунан кэпсээтэххэ. Утвержденный бюджет 2017 сылга 5 мөлүйүөн 388 400 ылыллыбыта. Онтон сыл түмүгүнэн уточненный бюджет 63 мөлүйүөн 914 348 тыһыынча. Ылыллыбыта. Ону исполнение туһунан эттэххэ, НДФЛ-тан Былаана 2 124 100 буоллаҕына, 1 804 эрэ тыһыынча киирдэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар 52 500 буоллаҕына, былаан исполнениета 29 эрэ тыһыынча киирдэ. Налог на имущество былаана 174 буоллаҕына, 205 киирдэ, 118 бырыһыан туолла. Земельный налог организациялартан былаана 204 буоллаҕына, исполнениета 304 тыһыынча, бырыһыана 104 Земельный налог физическое лицо диэнэ былаана 260 буоллаҕына, 464 тыһыынча 705 буолла, бырыһыана 178 бырыһыан туолла. Доходы, получаемые в виде арендной платы бу земельнай өттүнэн сөп. Былаана 298 тыһыынча 800 буоллаҕына, 333 тыһыынча 653 киирдэ. 111 бырыһыан туолла. Доходы от продажи земельных участков. Былаана 246 тыһыынча 500 буоллаҕына, исполнениета 293 тыһыынча 118 бырыһыан туолла. Уонна онно киирэр бюджетка киирэр безвозмездные поступления 5 мөлүйүөн 530 тыһыынча. Манна киирэ сылдьар дотация на выравнивание 45 миллион 164, сбалансированность 5 миллион 160, туохха субсидиянан ИЖС-ка 2 мөлүйүөн кэлбитэ. Эмиэ бу конкурска кыттан Кыһыл дэриэбинэ кулууба кыттан 1 270 тыһыынча ылбыта. Бу буоллаҕына обновление материал, материально-технической базы уонна буоллаҕына республикаттан 2 мөлүйүөн кэлбитэ. Организация работы студенческих отрядов 624 мөлүйүөн кэлбитэ. 624 тыһыынча кэлбитэ. Ага. Уонна буоллаҕына 2 мөлүйүөн бу стимулирование сельских поселений кэлбитэ. Бу тыа хаһаайыстыба кэпсээтэ дии туохха барбытын, ханнык мероприятиеларга уонна улуус улуус уонна Намский улуус уонна Хатын Арыы соглашениелаах олоробут. Ол ол онно 1 266 1 266 000 кэлбитэ. Ол онно киирэр 800 тыһыынча эмиэ тыа хаһаайыстыбатыгар кэлбитэ. 100 тыһыынча ямочнай ремоҥҥа кэлбитэ. Аҕыс уонна 213 тыһыынча свалкаҕа диэн кэлбитэ. Уонна туохха волонтер оҕолорго диэн софинансирование кэлбитэ 55 тыһыынча. Ол курдук уопсайа буоллар бюджеппит туолааһына бюджеппит туолааһына 62 мөлүйүөн 678 тыһыынча буолла. 12 мөлүйүөн 525 тыһыынчаннан улаатта уопсай бюджет. Онно буоллаҕына дорожнай хозяйствоҕа ити дорога өттүнэн буолла уопсайа. 823 тыһыынча ороскуоттанна. Культура арба сыл бүтүүтэ буоллаҕына культура бюджетнай учреждениеларга повышение фот кэлбитэ 3 миллион 594 тыһыынча. Ыһыл бүтүүтүнэн кэлбит буолан, быйыл буоллаати НДФЛ-быт туолбата. 235 тыһыынчаннан туолбата. Республикаттан хойуппаай хаччы хамнаатын хамнаан декабрь успейдаан ситэри киирбэтэ. Ол иһин буоллаҕына бюджет туолааһына 98 бырыһыан. Бюджетнай учреждениеларга Биэс бюджетнай учреждениелаахпыт, биир МАУ спектрдаахпыт, онно уопсайа барыта 25 мөлүйүөн 264 тыһыынча баран турар. Уонна оллаана муниципальный целевой программалар 2017 ылбытыгар бу бааллар этэ. Олор буоллаана Ороскуода алта муниципальный целевой программа үлэлээтэ. Онно Бастакы развитие муниципальной службы 200 тыһыынча, развитие сельского хозяйства бу местный бюджеттен 800, развитие землеустройства 504 тыһыынча, развитие социальной сферы бу манна буолла занятость өттүнэн уонна ити волонтер оҕолор сайыҥҥы время үлэлииллэригэр 213 тыһыынча. Обеспечение жильем молодых семей 2 миллион 659 тыһыынча уонна развитие культуры 197 тыһыынча. Уопсайа барыта 4 миллион 610 көрүллүүтэ. Бүттэ. Билигин отчуоппутун түмүктүөҕэ биһи депутаттар Совета председатель Евгений Геннадьевич. Үтүө киһиннэн биһи нэһилиэкпит олохтоохторо. Бу 2017 сылларда билэргит курдук биһиги улууспутугар Илья Максим Кирович Аммосов 120 сылын 120 сылынан туһунан Максим Кирович төрөөбүтэ 120 сылын бэлиэтээтибит. Уонна оттон республика биллэрбитин курдук эдэр ыччат сылынан уонна экология уонна ураты харыстанар территориялар сирдэринэн. Ону таһынан биһиги муниципальное образованиебытыгар бу нэһилиэкпит төрүттэммитэ 205 сыла, Захар Порфирьевич Винокуров төрөөбүтэ 95 сыла уонна Графов биэрэгэ төрүттэммитэ 75 сыла тулаттан биһиги бу нэһилиэк администрацията, нэһилиэк сэбиэтэ бу чэрчитинэн отон үлэлэрбитин ыыттыбыт. Ол курдук 2017 сылга биһиги нэһилиэк представительный орган икки составынан үлэлээтибит. Ол курдук үһүс ыҥырыылаах уонна төрдүс ыҥырыылаах депутаттар нэһилиэктэрин сэбиэтэ уопсайа 11 сессияҕа 32 вопроһу көрдүбүт. Ол курдук 18 вопрос нормативно-правовой характердаах уонна 14 вопрос суох акта применения диэн. Туохпутугар биһиги муниципальное образованиебыт уставын уларытыытыгар федеральнай фондарга сөп түбэһиннэриигэ түөрт вопрос көрүллэн, бу төрдүс вопрос бүгүн буквально устав уларытыы бүгүн кэллэ уларыйыыта. Оннуттан бюджет вопроһугар основной вопростар 11 вопростар ити Мария Владиславовна билигин еще баайдык быһааран биэрдэ дии. Сылбыт саҕаланыытыгар 2017 сыл бюджет ылынарбытыгар биэһин биир мөлүйүөн 398 тыһыынчанан ылыммыт буоллахпытына, сыл бүтэһигэр бюджеппыт 63 мөлүйүөнтэн чут тахха былааҥҥа тиийэн бараммыт онтуйбутун чут кыайбатыбыт. Ити кэккэ причиналар бааллар. Онтон бюджеппыт сыл устата улаатааһына 12 мөлүйүөн курдук улаатта. Ити улаатыылар кэлэр хаччыларга барытыгар син биир бюджетнай уларытыы иһин биир киирэр. Ону ити основной вопрос итинник бюджекка целевой кэлэр хаччылары распределяйдааһын буолар. Туохтаан эттэххэ, бу 2017 сылга биһиги туохпут нэһилиэкпит алта муниципальнай программанан үлэлээн кэллибит. Быйылгы ылыллыбыт бюджеппыт буоллаҕына 407 765 бу 2017 сыллааҕы бюджекка тэҥнээн көрөр буоллаххына үс аҥаар мөлүйүөнүн бюджеппыт кыччаата. Ол оннугар оттон киллэрии туохпут эмиэ 500 тыһыынчанан улаатта, 4 миллионтан тахханы эбии киллэриэхтээхпит диэн былааннанан олоробут. Туохтук этэр буоллаххыттан бу 2016 сылга киирбит коррупцияны утары охсуһууга федеральнай сокуон киириигэ сөп түбэһиннэрэн биһи депутаттарбыт билигин бэйэлэрэ эрэ буолбатах, бэйэлэрин кэргэттэригэр уонна кинилэр ситэтэ оҕолоругар декларация туттарыытын бу апрель ыйга үһүс суолу туттарбыта. Онтон бу төрдүс суолугунан аны хаас эмиэ апрель ыйга биһи болдьохтоохпут. Апрель ыйга эмиэ төрдүс суолу күнү депутаттар эмиэ бэйэлэрин дохуоттарын, баайдарын-дуолларын, бэйэлэрин кэргэттэрин гиэнин уонна ситэтэ суох хаастаах оҕолорун гиэннэрин биэриэхтэрэ. Саҥа состав, оттон ити ким Екатерина Васильевна Марын эттэ 11 депутат талылынна диэн, онуттан мин депутаттар округтарынан сыһарыллыбытын более интересный буолуо диэн мин билигин эһиэхэ иһитиннэриэм дии. Ол курдук Апааныга түөрт уокуругунан Молодежнайга Конечников Павел Николаевич сыһыарыллан турар, Саһарҕаҕа Пономарева Саргылаана Даниловна, Виктория округка Макаров Владимир Иванович уонна Мордосов Максим Васильевич, Чэчир округка Слепцова Варвара Дмитриевна Алексеев Кирилл Афанасьевич, Град биэригэр үс округтаахпыт, икки округтаахпыт, ол округтарга улааны үс депутат сыһыарыллан бу Алроса округка Федорова Марьяна Сергеевна Соловьев Леонид Андреевич, Солнечный округка Бочуо Оксана Евгеньевна Соловьев Леонид Андреевич. Леонид Андреевич икки округ киэннэригэр сыһыарыллан турар. Уонна Кыһыл дэриэбинэҕэ биир округтаахпыт Саһандаара, онно Айталина Гаврильевна сыһыарыллан турар. Уопсайынан туохтук ыллар буллахха биһиги бу сүрүннээн бу нормативно-правовой актарларга биир сүрүн отутугу килэрилдибит бу биһиги федеральный законнарбытыгар уонна госстандартарбытыгар СНИПтарбытыгар уларыйыытынан биһи правила благоустройства онно сөп түбэһиннэрэн тэҥнээн биэрдибит. Оттон нэһилиэк сэбиэтин депутаттара бу биһиги оскуолабыт, Хатыҥ Ары оскуолатын уонна Затон орто оскуолатын кытта администрациятын кытта кэпсэтиинэн бу былырыыҥҥыттан саҕаламмыт тематическай кварталга биирдэ тематическай биэчэрдэри, профилактическай беседалары, кылаас чаастары ыытытынан уже үлэлэһэн эрэбит. Буттан уже туох курдук буолла, тенденция курдук, үчүгэй тенденция курдук буолла. Оннук курдук онно нэһилиэк сэбиэтинэн бу үһүс сылын биһиги представительнай органнар спартакиадаларыгар кытынныбыт. Хомойуох иһин бу маныаха да миэстэлэһэн көрө иликпит. Бу үһүс ыҥырыылаах суолланан бу да ыҥырыыга биһиги бу хаас төрдүс буолбут. Онтон быйыл талыллыбыт депутаттарбыт эр дьоннор элбэх оҕосторун төрдүс суолукка хайдар баар уоссай туохха үс иһигэр киирдэрбит диэммит баҕа санаалаахпыт. Уоссайа 2017 сылга биһи нэһилиэкпитигэр түөрт киһи ытык киһи буолла. Уоннаттан депутаттар уоссайа 67 араас комиссиялар, мунньахтар туруктары кытыннылар. Ол быыһыгар хаамай основной комиссияларга кинилэр социальнай вопростарга, чрезвычайной ситуация, чрезвычайной ситуация комиссиятыгар кытын уонна культурно-массовай мероприятиялар ити мунньахтарыгар кытыннылар. Биирдиилээн дьоннортон уонна тэрилтэлэртэн тоҕус боппуруос киирэн үлэҕэ барда, сырытта уонна эппиэт бэрилиннэ. Ону таһынан биһиги прокурорскай надзорга эмиэ барбыт. Ол курдук прокурорскай надзорга 11 требование уонна икки представлениены биэрдибит. Ону таһынан биһиги ый аайы прокуратураҕа бу төһө нормативно-правовой акты, төһө акты применения ылынарбытын эмиэ отчуоттуубут. Онон ол отчуоттар барыта баран иһэллэр. Ону түмүкпэр этиэхпин баарын, оттон 2018 сыл төһө даҕаны бу кризис сыла, Россия кризис сыла диэбитин биһиэхэ иһин арычча тэҥҥэ ааспыт курдук буолбут, ол курдугуттан биһиэхэ бу граппыт биэригэр ити спортзалбыт киирдэ, туохпут водопроводтарын үлэлэтэн көрдүлэр, хайгыыллар. Ото биэхэ буоттан урут уруккаттан алта хэттэ турусуут турусуут дьэ уличное освещение бысын хотя бы центральный улуусабыт ырыты пятая линиялаах киирэн тон хаҥа дьыл иннинэ уже биһиттиме хадары үөрдэр көтүтэр курдук. Сөп дьэ истипкириһин махтал. Сөп, чотуктан инна бу чуттар иттилер. Оттон мин тугу эбэтиэхпин баҕарабын, бу үтүө дьыала сылынан диэн быйыл биһиэхэ быйыл эрэ буолбатах бу кэккэ кэнники сылларга биһиги сылгыһыттарбыт сыл аайы нэһилиэк араас тэрээһиннэргэ туһанарыгар диэн убаһа биэрэллэр. Ол курдук бу китаатыга Афанасьев Роман Афанасьевич, Марков Юрий Филиппович уонна Стручкова Екатерина Ивановна көмөлөстүлэр. Онтон олорго эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Бу протокольно мунньахтаан сыл-сылларынан үллэстибиттэрэ ылгыһыттар. Уонна сыл аайытына көмөлөһө дьаллар. Бу наһаа үчүгэй традиция. Билин боппуруостарга уонна этилэргэ киириэххэ. Сен баһаалыста боппуруостар уонна этиилэр. Уоннаттан эти эппит киһи нэһилиэк депутаттарын сэбиэтин нэһилиэк дьаһалтатын кытааччы ыыппыт үлэтин биһириибин биһирээбэппин диэн сыаналыыр. Кулууп туһунан информация быһыытынан этэр буоллахха, бу ити тыһыынча сыллаах инвест программаҕа республика инвест программатыгар Аппааны культуратын киинин тутуута киирэн турар. Үс миллион пока уһунан турар уонна билигин устойчивое развитие сельских территорий диэн программа киллэрэргэ үлэ бара турар. Онно 15 миллион диэн предварительно уруһуйдаан турар уонна 2019 сылга вот диэн баар. Вот полностью үлэнэн киириэхтээх диэн. Оннук гынан баран билигин устойчивое развитие сельских территорий диэн федеральнай программаҕа Россияттан быйыл Саха сиригэр 30 миллион харчы кэлэр. Именно бу культура учреждениелар тутуутугар диэн. Аны билигин үс объект үскэ кисе диэбит. Ол курдук Уус Алдаҥҥа биир культура киинэ Горнай улууһугар, биир культура киинэ уонна Нам улууһугар Хатан Арыйова Паара Эһэлиитин культуратын киинэ. Онон пока баарбыт, үлэ бара турар. Харчы көрүллүө диэн эрэнэбит. Так, инвест программа республика үс миллион баар. Ол иннинэ үлэ барыахтаах. Так, үтүө киһиннэн мин Кыһыл дэриэбинэттэн Лариса Ивановна диэммин. Манна ким даҕаны хаҥарыбах кыһылаатын бөлөххө хаҥыраллар үрдээх хатыҥар бөлөх. Оттон мин туох туһунан ыйытаар көрөбүн ити юбилейнай муостата адьанан бүтэн эрэр. Эмэҕирэн бүтэн эрэр, ону туруорсуохпун баҕарабын. Ити хаҥа муостата уже быраҕыллыбыт ыраатта, эргэ муостаны ыһыйдыбыт, онтукпут нэһиилэ туруубут, мас уура уура эмэҕирбит сиринэн. Онно ылан ити үрэххэ киириигэ эмиэ туруорсубутум хаһыстыбалы булла. Артык, артыган наһаа үрдээн иһэр киһи нэһиилэ техника нэһиилэ таххар, түһэр да таххар даҕаны. Итини эмиэ этиэхпин баҕарабын. Уонна ити юбилейнай уулуссаҕа бээһээ техника маннык хаар хайаабыта, ыраастаабыта гынан баран ити оҥоһуллубут трасса суолунан хаһан даҕаны эргийбэт. Ити итини эмиэ туруорсуохпун баҕарабын. Итинэн иһин биэрэттэн биһи билдэр ирбит. Наар көтүтэн ааһаллар диини. Оннуттан дьаһалтын оттон үчүгэйинэн сыаналыыбын. Кини үлэ бөҕөтө барар атын дэриэбинэлэрдээҕэр Аппааны дэриэбинэтэ хайдыылаах оҕус дии саныыбын. Хайдыылаах да ыраас даҕаны. Онон үчүгэй сыананан сыаналыыбын. Пока боппуруоһум Ити юбилейнай муостатыгар тоҕо тыыппаппытый диэн дамба оҥоһуллуохтаах. Ити улуус дьаһалтата биһиги күүспүтүнэн көмөлөөн проектын сметин документацията оҥоһуллубута. Билигин Хабаровскай куоракка экспертиза барбыта. Ол бүттэҕинэ кинилэ шлюз оҥоһуллуохтаах. Ол инниччэ капитально оҥоһуллуохтаах диэн. А так быйыл итини ремоннатыахпыт. Саҥаны оҥоруохпут суох ремоннаһан барыаҕа. Ити нэһилиэнньэттэн сүөһү тутабыт диэн ити Озернай кыбаартал хотону барда. Хоох этас хотону барар. Тутар тэрийиэхпит ээ. Этас хотону барда. Маяк кооператив кииристиэн былааҥҥа бар. Оттон туох диэн Ити ханнык эрэ куораттан ханнык эрэ Колгиннар тахсаннар дьэ боруода сүөһү аҕалабыт диэн диэн баар этэ. Агрохолдинг диэн. Агрохолдинг. Тыа хаһаайыстыбатын специалиһа кэпсээбэтэ. Агрохолдинг тэрийээһинэ үлэтэ бара турар. Финансирование быһаарылынна диэтилэр, ол аата инвестор көһүннэ диэтилэр. Быйыл Нам улууһугар бааһыналары ыһыы барыа, үлэтэ барыа, ол иһигэр Хатыҥ Арыы нэһилиэгин Сиилэс уонна сенаж бэлэмнээһинэ уонна ону дьаамаларга уган хранениеҕа угабыт диэн былаанныы сылдьаллар. Кырата балтараа тыһыынчаны ыһыахпыт дии сылдьаллар. Буквально бэҕэһээ киирэн бу агрохолдинг тэрийэр дьоннору кытта кэпсэппитим. Иккиһинэн буоллаҕына тутуутун, комплекс тутуутун саҕалыахтара. Ааспыкка публичное слушание оҥороммут сирин-уотун баһаарбыппыт дии. Ол сиргэ-уокка быйыл тутуута саҕаланыаҕа, эһиил сыл саҕалыыта бүтүөҕэ диэн бэҕэһээ кэпсээтилэр уонна сүөһү эһиил кэлиэҕэ диэн. Оттон ити водопровод били кыһыннары Ол водопровод оттон бүддьүөх иһин оҥоһуллар. Туга былаан былааны кинилэргэ эмиэ баар, биһиги эмиэ ону туруорса сылдьыбыт үлэлэһэ диэн булбутуттар. Граф биэриттэн уу манна аҕалыахтаахтар. Ол компрестордар, ол кэлэн иһэн граф биэрин уонна паанна круглогодичный водопроводный хааччах үлэ барыахтаах. Оттон, конечно, биир сылга барыта кыайан оҥоһуллуо бу 2-3 сыллаах үлэ буолуо. Онтон мин маннык диэн этэрим Сүөһү ылан нэһилиэнньэттэн дьонтон сүөһү ылан турар буоллахха олох үчүгэй үлэһиттэри булуохха наада уонна үчүгэй зоотехник наада, ветеринар наада, оттон олох самый главный оттон ыанньыксыттар. Ыанньыксыттар сүөһүнү олох үчүгэйдик көрбөттөр, биһиги урут эмиэ биэрэ сылдьыбыппыт, ону олох мөлтөхтүк көрөллөр этэ. Ол иһин ити дьоннор төптөрүйбуттара, онтон сылтаан биһиги сүөһүбүтүн иһэн кээспиппит. Онон олох эрдэттэн былааннаан дьоннору, үчүгэй дьоннору, үлэһиттэри, дояркалары булуохтарын наада. Бу Уонна үчүгэйдик хамнастаан. Сүөһү көрүүтүнэн Аргунов Дмитрий Дмитриевич дьарыктанаары сылдьар. Оттон бастакы сылларга бастакы 5 сыл иһигэр биһиги дьону соҕурууттан аҕалан үлэлэтиэхпит исписэлиистэри. Робот, робот ынах буолар, аһы барытын робот дьаһайар буолар. Ону ол бириэмэҕэ манна параллельно ол 5 сылга маннаҕа дьоннору үөрэтиэхпит. Техникум базатыгар образовательный центр оҥоруохпут диэн кэпсэттибит уонна онно маннааҕы дьоннору ол кэлбит дьоннор үөрэтэллэр диэн. Үүтү, холобура, ыанар үүтү киһи илиитинэн туппат буолар. Барыта компьютер, барыта туох диэн барар диэн. Биир тыл вопрос оннук бэҕэһээ ону биир ынырбы хайаан үлэлиэхтээхтэр диэн боппуруоска күүскэ айдаарсан ылбыппыт. Ону тон инньэ диэн баһара биэрдэр олох хайдах даҕаны биһиги итинник улахан тэрээһини миллиардынан хаччы угар буолан баран биһиги бүтэһик результат үлэлиэхтээхпит диэн сыал-сорук турар оттон манна улахан хаһаайыстыба тэрийэн Дьокуускай куораты Саха сирин олохтоох үүтүнэн хааччыйыы уонна бу хаһаайыстыба тэриллибитин кэнниттэн бу хаһаайыстыба атаҕар турбутун тэриллибитин кэнниттэн тыһыынча сүөһү төрүө буолар. 95% төрүөх биэриэхтэрэ дииллэр. Ол төрүөҕүн батарыы Нам улууһугар тарҕатан чэпчэки сыанаҕа диэн. Предварительно бизнес-планнарыгар тыыннаах айааһыныгар киирэтин аҕыс соппуойга былааннаан оҥороллор. Атын хаһаайыстыбалары намылыыбат тэрийээһиҥҥэ, холобура билигин соҕурууттан иһин сүөһү аҕалбакка Саха иһигэр Саха иһигэр манна адаптацияны барбыт сүөһүлэри тарҕатыы буолар. Мин буоллаҕына кылгастык ити отчуот ис хоһоонугар отчуоту иһиттибит, оттон отчуот, конечно, статистикаттан турар гынан баран үгүс специалистар отчуоттара бүтүннүү сыыппара. За цифрами какие дела, люди, какие проблемы, ол наһаа үчүгэйдик көстүбэтэ дии санаатым. Барыта сыыппара, конечно, оттон администрация үлэһитэ сыыппаранан үлэлиир гынан баран, иннэ бу нэһилиэнньэ иннигэр кэлэн отчуоттуурга кыратык дьыаланы сырдатан, холобура депутаттар ханнык боппуруостары именно көрбүттэрин, ханнык проблемалар баалларын ин тохтуохха баар этэ. Дии саныыбын атыттарга эмиэ итинник сыһыаннаах. Конечно, финансист кини хаччыта барыта сыпыранан буолла дии. Ото атыттарга оҕолоро итиннэ мен аныахпар кыратык сырдатыахха сөп этэ диэн Билбэтим баар мин бэйэм санаам буолуо. Истэргэ туох сылаалаах уонна биһи оҕолоро ыарахан истэргэ итинник. Өйдөммөт диэн этэрин. Онтон бэйэм өттүбүттэн буоллаҕына тугу этиэхпин баҕарабын ити биһиги нэһилиэкпитигэр оттон барыта үчүгэй буолбатах, конечно, проблемалар бааллар. Ол курдук холобура кыттарбатах боппуруостарынан буолаллар. Мне кажется, то мин бэйэм өттүбүнэн эттэхпинэ, ити свалка хомуллуута. Итиннэ вопрос наһаа элбэхтик турбута, ол гынан баран мин өссө биирдэ тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Итиннэ туох эрэ былааннаах, холобура договорной основаҕа киһи үлэлиир, кэлэн хомуйар, ол кэнниттэн ута син биир ыһылла турар, ону ол биирдэ иккитэ буолбут субботник, конечно, делоны быһаарбат. Атын свалкабыт буоллаҕына тэнийдэр тэнийэн итиннэ туох даҕаны сыалай хас эмэ туохтаах территорияны бүтүннүү ылла. Ол биир эргэ буолбатах, итиннэ атын туохтар эмиэ бааллар. Отон дьон буруйдаах буолуо, мээнэ түбэһиэх сиргэ сидэри тириэрдибэккэ тоҕуллар. Ол гынан баран итиннэ маннык туохтар эмиэ буола сылдьыбыттара дибиһэ общественный совет атыттан эмиэ хайыы сылдьыбыппыт, итиннэ этии киллэрэ сылдьыбыппыт. Холобура, свалка манна баар диэн указателлары бачча туох хаалла диэн указателлэри гин ыйыахха сөп диэн уонна оттон постоянно үлэһит наада этэ диэн буолбута. Онуттан биһи эһи баһаарын биэрбиккит, биһи договорынан үлэлиибит уонна оннук үлэһиттээхпит, ол үлэһит үчүгэйдик үлэлиир диэн. Ол да буоллар проблема иһин биир баар. Нэһилиэк сирэйэ итинтэн эмиэ көстөр дии саныыбын. Иккис буоллаҕына кытарбатах, ото кытарбатах диэн буолуо да эмиэ наһаа үчүгэй көстүүтэ суох биһиэнэ кладбищебыт. Ол кладбище былаана тон мин эмиэ наһаа элбэхтик общественный сэбиэккэ ити боппуруоһу туруорбутум. Бу биһиги дьоммут, барбыт дьоммутугар ытыктабылбыт, кинилэри убаастыырбыт итинтэн көстөр. Итинэн ааһан иһэн холобура атын нэһилиэктэн, атын улуустан кэлбит дьоннор көрөн, оо дьэ бу дьоннор саарбах тоһоҕос дьоннор эбит, бу маннык бэйэлэрин төрөппүттэригэр, бэйэлэрин тон передоктарыгар маннык сыһыаннаһар буоллахтарына бэйэлэрэ даҕаны хайдах дьоннор өссөттөн биллибэт диэхтэрин сөп буолла дии. Ол иһин бала итиннэ эмиэ болҕомто ууруохха наада. Итиннэ миэстэтэ да бүттэ, ити хомуллубат, ити итиннэ киһи анаммыта гынан баран эмиэ үчүгэйдик үлэлээбэттэ. Онон итиннэ администрация өттүттэн, муниципальный тэрилтэ өттүттэн үчүгэй оҕус, боччумнаах оҕус туох барыан наада дии саныыбын мин. Үлэ барыан наада. Уонна биир боппуруоһу буллаҕына, ити тоҕо эрэ манна оттон сүөһүлээхтэр элбэхтэр гынан баран эппэттэр дии туох күһүн сүөһү сүтүүтэ наһаа элбэхтии. Наһаа элбэбити ватсапка бааллар холобура ити малокоздатчики даҕаны ЛПХ-ҕа даҕаны наһаа элбэх киһи сүөһүтэ сүтэр. Ону буола чааһынайдар оттон үҥсээччитэ үҥсэрэ буолуо гынан баран ол куду халан хаалар. Бу чааһынай киһи бэйэтин дьыалата курдук буолан хаалар дии. Сүөһүгүн бэйэҥ көрбөтөҕүн бэйэҥ тугун курдук онон итиннэ оттон туох эрэ көмө оҥоһуллуон сөп туһуохтуу эбэтэр былаана туох эрэ уопсай улахан миэрэ ылыллыан сөп туһуохтуу диэммин вопрос тутуохту чэ курдук итинник бэйэм риторически ыйытыахпын баҕарабын. Бу сүөһү сүтүүтэ тустаахха улахан баҕайы охсуу. Дьон сүөһүтүн иитэн-иитэн баран, кыстатан таһааран баран хаамай наадалаах кэмигэр кэлэн сүтэрэн кэбиһэрэ туох хомолтолоох буолааччы. Ото ол туох эрэ буолбатах ылга эмиэ сүтэр дии. Ынаҕар сүүс буолбатах ылга эмиэ сүтэр. Итинни итилэргэ тохтуохпун баҕарабын уонна оттон туох нэһилиэк муниципальнай тэрилтэ бүгүҥҥү тугун отчуотун биһириибин диибин, онтон үчүгэйинэн ааҕабыт. Биһи нэһилиэкпит оттон биллэр нэһилиэк буолла дии, улууска даҕаны, республикаҕа даҕаны кини үлэтэ таһаарыылаах, ол биллэр. Ол гынан баран ити баар туохтарга сыл аайы хатыланар, кэлэ турар проблемаларга болҕомто ууруллуон наада диэн. Адам Федорович кеттик ити свалку на кладбище вопрос. Кладбищеҕа наалыга проблема буолла. Дылбатыспыт киһибит Просто аһаҕас тиэттэхэ да хаһыытыгар сыһыана олох хайдаҕа мөлтөҕө. Блин, ити киһибитин тохтотор вопрос туруоҕар атын предприниматель көрдүөхпүт. Дьиҥнээхтик үлэлиир предприниматель. Бу кэнники хас да похоронаа улаханнык подведение гына Ити онон итиннэ токуйдуохпут. Свалкабытын буллаҕына рекультивацияҕа кэпсэтиилээхпит, договордаахпыт, ити сирбит таҥаала, спирдаабатахпыт. Быйыл Владислав Иннокентьевич Соловьев экскаваторы үлэлиэҕэ, сир үрдэҕинэ, экскаватор кыайар буоллаҕына. Билигин кыһыннары үлэлэтиэхпин сөп диэбитэ даҕаны наһаа затратнай буолар, тоҥ буолу хаһарга. Ороскуота элбэх баар буолар. Техника даҕаны алдьанара элбиир. Онон аны рекультивация үлэтэ барыаҕа. Онон элбэх киһи эттэ. Свалканы көрүүгэ киһини хамнастаан туруоран, постоянно күн аайы хомуйар гына хадьары тэрийбит киһи диэн. Наада буоллаҕына биирдии иккилии мэһэҕэ барсыахпытын да сөп буоллаҕа дии. Ол киһини хамнастыырга. Оттон тэбиэр өттүнэн бу Петр Михайлович сэтэр иһи полномочия буотах диир, но биһи олорор, биһи свалкабыт, биһи бөхпүт, сыыспыт. Республика кэлэн хомуйан кэтэһэн олордохпутуна вообще дьох буолуохпут. Онон син бэйэбит хомуннахпыт эрэ табыллар. Сүөһү сүтүүтүгэр хомуйах иһин заявление уһуйбаттар дии Полиция участковайга. Ким да уһуйбат. Просто үттэ үттэ халаал. Давай заявление уһуйда участковай этэрэ. Биһи дьоммут суруйбаттар дии тоҕо. Ити вопроска пока хата үлэлиэххэ токуйдаабакка диэн. Заявление уруйаллар буолар баар участковай полиция тугу дьарыктана көрүөбүтэ дуу? Заявление уруйдаххытына дьарыктанабын диир үһү участковай не диир үһү. Тоннук эми требование бар. Төбөтө, туйахтара, туох эрэ баар буоллаҕына биирдэ эрэ сүппүтүнэн ааҕыллар диэн. Ону киһи булбат. Ол ити вопрос ыарахан баҕайы. Но манна тугу дьарыктаныахха наада эппэтэ. Эһигиттэн, эһигиннэттэн этии күүтэбит, баһаалыста, туох эрэ кимиэхэ эрэ үчүгэй байтилээх буоллаҕына, баһаалыста, үлэлиэхпит. Мин буоллаҕына туох социальный вопроска туохтум этэ. Холобура ити үлэтэ суох үлэһит үлэтэ суох киһи учебка хас киһи турар диэтигит? Биэһин үс киһи. Ити дьоннор холобура ити биһиги проблемалаах боппуруостарбытыгар холобура кыттыһыахтарын сөп. Кинилэр кыра да буоллар син биир пособие ылаллар диир ыйга. Онон ити мин свалка уонна киһи уҥуоҕун туһунан итиннэ этиэхпин баҕарабын. Баҕарбытым, онуттан этии гыннар. Ити итиннэ хайдах эрэ төкүн да аайы буолбатар ити учуокка турар дьоннортон отон конечно кырдьык киһи наһаа туохтаабат үлэтэ гынан баран барыбыт туохпут буоллаа дьэ дьоннорбут эбэлэрбит эһэлэрбит бэйэбит өбүгэлэрбит сытар сирдэр онон оттон наһаа өһүргэнсиппэккэ иҥнээбэккэ хайдах итини кыайа тутарбыт буоллар үчүгэй баай буолуо этэ дии саныыбын онон инникитин ону быһаарсыахха наада Саатов буола туох да ити намнар нам өттүттэн наһаа ыган кэлбит олох ити намнар быраҕаллар дубээбит быраҕабыт олох туох да ойуур тыа чистовата свалка бөҕө буолан хаалбыт ити наһаа киһи уҥуоҕар чугаһаабыт дьиэлэр иҥин ити хайыллар быһылаах итиннэ эмиэ эбилик буолаллар быһылаах онон ити һит өттө олох туох да сүрдээҕин барыта олох свалканан туолан хаалбыт Итини олох дьаһайыахха наада, кырдьык ити дьиэкиннэн билигин сүрдээх үчүгэй ити кыбаартал тутулунна, итинтийбит билигин көстүүтэ сүрдээх мөлтөх буолуоҕа. Уонна ити учуокка турар үлэтэ суох дьоннорбут холобура ханна да баран үөрэнэллэрин истээппин. Мин биир күтүөттээҕим баран платнайга үөрэммитэ куоракка, ону буоллаҕына этэллэр үһү. Туох диэн. Атын улуустан 60 киһи кэлэн үөрэммит. Ол те тракторын оннук массыына үөрэҕэ. Оны этэллэр, бу намнар биһиэхэ олох ыыппаттар. Кини эрэ 60 тыһыынчаҕа үөрэннэ. Туоҕа харчыга төлөбүрдээххэ. Уонна ол тоҕуһунча киһи устатын тухары чисто босхо үөрэммиттэр. Ону уоллаҕа тоҕо манныгый диэн ол ыйыттаҕа дии. Ол эмиэ хачым хайыки ону ол уох намтан биһиэхэ олох маннык туох да кэлбэт онон биһиги намтан туох да тугу да туппатахпыт дииллэр. Онон итини хайда эрэ отон намнары кытта күллэһэн хайыахха сөп эбит, этии киллэриэххэ сөп эбит диэн санаатым ааһа. Уонна ото бу сүөһү иитээччилэргэ буоллаҕына биһиэхэ билигин Син элбэх сүүнү тутуо эбиппит, били огдооччулуу эптэххэ, үчүгэй баҕайытык. Ону буоллаҕына оппут тиийбэт. Ходуһабыт суох. Онон буолаанна ити урукку өттүгэр сопхуос бириэмэтигэр били туох ылбыт дьоннор, туох это пайда. Туох эрэ ылбыт дьоннор сири арендалаһа ылбыттара буолбат да. Уонна бүтүннүү документ оҥоттордулар. Дьини сүөһүтэ гин хор дьоннор ингиэн хада бэрээдэктиэххэ баар эбит диэханабын мин. Тоҕо диэтэргин биһиги ол биир-икки гектар сирбитигэр, гаас сирбитигэр икки от кэлэр үүннэҕинэ. Үүммэтэҕинэ биир от кэлэр. Уулан барда вообще да мэлийэбит. Онно өссө ардахтаатаҕына иҥнээтэҕинэ олох даҕаны куһаҕан туруктаах оту ылабыт, мөлтөһүөр оту ылабыт. Онон оттон итини хайдах эмэ үөрэтэн көрбүт киһи дуу дии саныыбын. Ити холобура олох сирдээх дьоннор, сүөтэ уох сирдээх, хастыы эмит сирдээх дьоннор. Оҕолорун устатын тухары бар, бары билэбит, оҕолор семьяларыгар, чисто барыларыгар баар, уонна сүөһүлэрэ уохтар. Итини хайда эрэ кыратык туруктаабыт киһи, саҕалаабыт киһи дуу дьэ. Ото правда тугунан уон оттооттор кыдьык сорохтор хаалларын биһэллэр. Өссө ону таһынан. Уонна туох сиргэ ол сирдэригин оттон бука туохха ыллахтара буллуо чааһынайга дьиэ докумуонунан. Ааһа, онон то хайдах ини хайдах үөртэн көрүөххэ баар эбит диибин. Уонна Тиэтигирдик оннуттан биһи нэһилиэк үлэтэ-хамнаһа, конечно, үлэ-хамнас бөҕө бу туруу дьоннортон үлэһит дьоно буквары үлэлээн-хамсаан, сүүрэн-көтөн, олох туттарын туһугар күн аайы үлэлии сылдьар дьоннор. Онон мин бэйэм билиэтэргилэ бар дьонум, дебеккилэ бар дьонум үлэтин-хамнаһын биһириибин уонна үчүгэйинэн сыаналыыбын. Аан бастакы боппуруоһугар Виктория Ивановна, ити дьокко баар дьоннор урукку сылларга, ол аата где-то 7-8 сыл анараа өттүтүгэр учуокка баар дьоннор обязательно үлэлиэхтээхтэр этэ. Билигин була оннук суох, биир хатаан кинилэри үлэтэр кыахпыт суох. Ол иһин ити эрэйдээх баайа. Үлэтээрин гахпытына, вроде бы учуокка бааллар, үлэтээрин гахпытына бары туох эрэ үлэлээхтэр. Бу оннооҕор туох уулуссар аастыырбытыгар киһи көрдьөөн ынырык биһиники биһиники бу туох эрдэ түөрдэн алталар этэ. Олох по списочно биирдии киһини ким эрэ маҕаһыыҥҥа үлэлии турар, ким эрэ куоракка барбыт, ким эрэ өссө икки үлэлээх, өссө кыыһыраллар. Мин ол тоҕо ол хаары иһиппийиэхтээхпин этаххын диэн. Итинник Ол иһин били урукку курдук кырдьык олох эн бу учуокка бааргын биир ый үлэлиэхтээххин диэн эбитэ буоллар биһиэхэ да чэпчэки буолуо этэ. Онно үлэ оҕотун оҥотторуо этибит. Оннук кыайан оннук суох. Иккискэ буоллаҕына ити туох диэн эттин дии. Били үөрэнэ баралларын билбэттэр диэн. Билэллэр, оннук буолбатах. Тоҕо этэргин мин бэйэм занятаһы кытта күүскэ үлэлэһэбин. Бэйэм бириэмэлэнним даҕаны бара-кэлэ билсэ сылдьабын. Ону тиийдэхтэринэ бу учуокка турар киһи, ол мээнэ били үлэтэ уохтар эппэппин, именно учуокка турар киһи ыйга иккитэ баран бэлиэтэнэр, уон биэсти хонук буола-буола хаһан ханык чыһыла кэлэн учуокка киирбитинэ. Ол тиийдэҕинэ бу киһиэхэ эрдэ учуокка турарыгар киниэхэ анкета толоттороллор. Кини туохха үөрэниэн баҕарарын, туох интэриэстээҕин, хас оҕолооҕун, семейнэй дуу туох да инник социальнай тугун барытын үөрэтэллэр уонна бу киһини наар илдьэ сылдьаллар. Даже онно сразу тиийдэҕинэ киниэхэ туох оҥорор буолуохтаахтар. Психологическай били бу киһини кытта беседа ыыттараллар. Оннук иккис этээскэ хостоохтор. Сразу онно жыгытал. Онно сырыттаҕына эрэ бу киһини учуокка туруораллар. Уонна аны тиийдэхтэринэ сразу этэллэр. Бу маннык куоракка маннык бөһү туохха маннык туох баар диир. Үөрэх баар диир. Бараҕын доо диэн. Аны бэйэлэрэ кастаналлар. Олорор сирим хоох, э айка ин диэн. Онтон үөрэнээччилэр ити суоппар киэнигэр үөрэннилэр. Холобур хас киһи үөрэннэ. Онтон урукку курдук били газоператор иэн өттүнэн били мээнэ ыыппат буоллулар. Наһаа по сокращению бара турар. Онно специально үөрэхтээх тохтор үөрэниэхтэрин наада буоллулар. Били инженерно-техническай иэн өттүнэн хайысхалаах уже орто оннук үөрэхтээх профиллаах дьоннору оннукка эбии курс эрэ курдук ыыталлар. Онтон, конечно, үлэлиэхпит. Ити бу ровно бүгүн эмиэ анкета ыыттылар. Вахтовый методынан үлэлии, үлэлиэн баҕалаах безработнайдар бааллар дуо диэн. Ити мин остуолбар ровно сытар. Маҕан ити аҕыйах туохха биттэлээбитэ. Онно дьэ били ханнык оройуоҥҥа, ханнык улууска вахтовый методынан үлэлии барыахтарын сөбүн бэйэлэрэ анонимно анкета толоруохтарын сөп. Улууспутугар үлэлээх буолуо дии. Онон республика эмиэ. Онон ити боппуруос кытта күүскэ дьарыктаннахта буолар буолла. Надежда Викторовна былаан оҥоро сылдьар. Оҥотору былаан дьүүллэһэн хайаан комиссия тэрийэн үлэлэһиэхпит. Онтон ити Оттава дьоннорто ситтэрэн ылааһын диэн наһаа уустук боппуруос. Итинэн дьарыктанар, постоянно дьарыктанар. Захар Васильевич этиитинэн оннооҕор биллэрии таһаарбыппыт. Оттава дьонноруттан сирбитин арендаҕа ылабыт диэн. Нолуогун биһи төлүөхпүт диэн. Уонна дьоҥҥо ылан бараммыт дьоҥҥо биэрээри оттотор. Биир да киһи буолумматаҕа. А так быдьааһын только через суд эрэ. Онно президент пока суттаһа иликпит диэн кытта. Өйдүө киэһэннэ күндү хатыҥ арын эһиги олохтоохторо. Мин балаана биир вопрос ыйытыахым баарым Кыһыл дэриэбинэҕэ. Ити туох дии точечнай диэн били лампалар бааллар дии. Ону биһиэннэрэ уоллаана быйыл холбообуттара. Сорохторо биир ый, сорохторо балтараа ый буола умайан хаалбыттара. Пелагея Николаевна гиэнэ уһуобаҕайа хонтаата эмиэ хаһан холбуулларый диэн. Ону кимнээх холбуулларый, рестер дуу или биһэ түбүтэ холбууллар дуу диэн боппуруостаахпын. Уонна иккис атын этии этиэн аха. Иккис этиим буоллаҕына Кыһыл Дэриэбинэттэн кулууба бу наһаа уһуннук кэтэстибит. Быйыл киирэрэ уолла диэн улахан баҕа санаалаахпыт. Ону тэһэн ону таһынан бары билэн олороҕут биһиэхэ билин ФАБ эмиэ суох. Кырдьаҕастарбыт манна кэлэн көрдөрөллөр. Сүрдээҕин сааһырдылар да диэххэ иһин. Кырдьаҕас дьоммут хаамаллара даҕаны аҕыйаатыр дэриэбинэ устун диэбит курдук. Онон хайаан да биһиэхэ ФАБ киириэн наада быйыл. Уонна буоллаҕына ити юбилейнай муоста кырдьык олох ууллаары турарын бары билэҕит. Бары иннин оттуу бараҕыт чыыһылаайы мас уура-уура от тэлгэтэ тэлгэтэ ону хайыы-хайыы туоруу-туоруу бараллар. Ону хайаан даҕаны оҥоруохха наада диэн этиилээхпин. Уонна биһи нэһилиэкпит үлэтин оттон биһириибин үчүгэй сыаналыыбын. Ити точечныйдар киирбиттэрэ учуокка холбоммут кулактарын ону дальше обслуживаниетыгар баһаартан баһаартан бара саҥа йылынна дьэ баһаарыстыбыт обслуживаниетын биһи бэйэбит оҥорбут буоллубут. Но онно биһи лампалары көрбөтөр ресторга заявка уруйабыт уонна вышкалаах массыына буолуохтаахпыт мочу такого буолуо Маны подъемник массыына ол ол массыынаны тахаммыт лампатын кырытыахтаахпыт. Хаама-хаама кыһылаа диэн умайбыт лампалаахтарга хачытын төлүү олоробут. Онтон ити уларытарга билигин лампалары хаҥардарга эмиэ үлэлэһиэхпит. Иккиһинэн МФС-га Кыһыл Дэриэбинэ МФС-тыгар үтүө дьыалаларбыт ити баһаарта сылдьабыт. Бу сылга билигин протокол, комиссия протокола таҕыста, сотору правительство дьаһала тахсыаҕа. Республика өттүттэн 7 миллион 690 тыһыынча куой харчы көрүлүннэ. Уонна билигин туох дииллэр, улуус бэйэтин өттүттэн 7 миллиону көрүөхтээх дииллэр. Улуус бэйэтин өттүттэн 7 миллиону көрбөтөҕүнэ биһи харчытын төттөрү устан ылыахпыт дииллэр. Улуус буолла бүгүн күҥҥэ бэйэтин өттүттэн сыстарбат буоллахпына хас 600 тыһыынчаны көрөн олорор. Уонна харчым суох диэбитэ. Онон боппуруос ыарахан билин араас таһымнарга барытыгар үлэлэһиэхпит. Единая Россия партия халатытыгар тиийэ барыахпыт, Турчакка дылы Егор Афанасьевичка тиийэ барыахпыт ити боппуруоһу. 1 сентября 18 сылга бу объект арыллыахтаах диэн сыл-сорук турарын бары билэллэр, өйдүүллэр. Онон билигин үлэлэһии үлэ бара турар. Бэйэбит бюджеппытыттан кырата балтараа миллиону көрүөхпүт диэн былаанныыбыт билигин бюджет ылыныытыгар 600 тыһыынчаны көрбүппүт дии Мария. Уонна билин доп доход киириэҕэ диэн былаанныы олоробут, онтон 900 миллион хачча эбии көрүөхпүт диэн. Ити объект быйыл киириэхтээх хайаан даҕаны. ФАП үлэ киирэрэ биир киһиттэн тутулуктаах. Бу баһылай баһылай доруобуйатыттан. Билигин балыаҕа сытар киһибит. Этэҥҥэ буола үтүөрэн таҕыстаҕына оҥорорго бэлэм. Уже графка тутан опыттаах. Хачыта даҕаны билигин графка хачытын ыла сылдьар. Онон хаччы даҕаны баар буолуоҕа диэн. Онтон киһибит этэҥҥэ буолан таххан бүтэриэҕэ үлэлэһиэхпит иннинэ. Вопрос турар фельдшерга. Баһаалыста бары көмөлөөх фельдшергэ көрдүөххүн. Баа бүппүтэ гынан фельдшер олох буолан туруоҕа. Үтүө кэһиилэни ыйытабын дуо? Мин тугу ыйытаарым? Ити Решетникова 7 Кыһыл дэриэбинэҕэ территориятыгар туора быһаарылла турар. Итини мин өйдөөбөтүм һэ. Онно оллаҕына дьиэбит докумена хаһан оҥоһуллара ыйытыы дии. Оччоҕуна диэн докумена оҕолоробут. Акт сноски диэҥҥэ кэлэн иҥнэн баран сылдьар. Кэлэн ыйыттахпытына, Володя билэр, Володята ыйыттахха Женя билэр, онтон ханна эрэ барбыт аатырбыта, ол кэнниттэн айка сылдьыбаппыт даҕаны уже. Иннэ буллаҕына акт сноса оҥоһуллубута, бүппүтэ. Онтон сирин сирин докумуона регистрация баран баран турар. Бүгүннэргэ биллиэхтээх. Үтүө киһинэн нэһилиэк олохтоохторо бастатан туран нэһилиэк дьаһалтатын үлэтин биһириибин диэн биллэрэбин. Иккиһинэн буоллаҕына бу этии быһыытынан этиэхпин баҕарабын бу ыччат саҥа үлэлиһи ыччат исписэлииһигэр Мария Андреевнаҕа туох ити үгэс буолбут бу День дублера ыытыллыан иннинэ сыл устатыгар бу манна даже нэһилиэк дьаһалтата бэйэтэ былаан оҥостон хайдах эрэ тэрилтэ салайааччыларын кытта кытта холбоон үлэ ыытара буоллар диэммин то биһиэхэ кадровай политикаҕа улахан үлэ барыан наада нэһилиэк үрдүнэн. Ити хантан эрэ фельдшеры булан аҕалан диэн буолбакка школа иһиттэн оҕолору уһуйан үөрэттэрэ ыытыахха наада. Итиннэ буолла холобура бу врачебная амбулатория үлэһиттэригэр задание биэриэххэ наада. Кинилэр оскуолаҕа сылдьаннар манна наклоннаах баҕалаах оҕолору именно бэйэлэрэ уһуйан, агитациялаан бу үөрэххэ ыыттаран үөрэттэрэлэрин курдук. Ол курдук холобура биһиэхэ даже тракторист специальностаах үлэһиттэр олох суохтар. Онно, онно эмиэ итирдик ити үлэтэ суох сылдьар гынан бараннар механизация сыһыаннаах тракторист дьоннору булан холобура туохха занятость өҥө үөрэттэрэн ити билигин аны улахан техника элбээтэ үйэ хайдан иһэр оннукка эҥин үлэлиир дьоннору үлэлээр оҥорон бэлэмниэххэ наада Аны холобура биһиэхэ тутуунан дьарыктанар дьоннор эмиэ ити биир Алексеевтар биригээдэлэрин кытта Рожин Слава эрэ уһанар. Уонна уһанар киһи олох суох. Хамаҕатталар ылан көрүҥ, сэттэ тутуу биригээдэтэ баар. Бука бары дьиэ туталлар, бука бары туох баҕарар дьиэ арааһынай евро ремонун барытын оҥороллор. Биһиэхэ итиннигинэн дьарыктанар дьоннор олох суохтар. Аны холобура культура үлэһиттэригэр, бу биһи культурабыт үлэһиттэрэ кырдьыахтара дии. Маннык музыкальнай үөрэхтээх киһибит суох бэйэбитигэр, культура үөрэхтээх, үрдүк үөрэхтээх дьоннорбут суохтар. Итиннэ эмиэ бу культура үлэһиттэригэр барыларыгар задание биэриэххэ наада. Бу кинилэри кэлэн солбуйар кыахтаах үлэһит буолар дьоннору бэлэмнээн таһааралларыгар. Аны учууталларга да ылан көрүөххэ. Холобура, оскуолаҕа эмиэ итинник бэйэбит оҕолорбут үлэлиир учууталынан уһуйуллан кэлбит оҕо олох аҕыйах ахсааннаах мин олох тарбахха баттыыбын диибин. Аны үрдүк үөрэхтээх финансовай үөрэхтээх киһи биһиэхэ нэһилиэккэ уже солбук буолан кэлэн олорор киһибит суох. Ону ити эмиэ бухгалтерия, экономистэр бука бары итиннэ болҕомтоҕутун уураҥҥыт, оскуола оҕолорун кытта сибээстэһэҥҥит, сылдьаҥҥыт, итиннэ наклоннаах оҕолору үөрэтэҥҥит, бу день волонтера бэйэҕитигэр аҕалаҥҥыт. День волонтера ыытарга буоллаҕына, батыһыннара сылдьан холобура бу бэйэн үлэлииргин көрдөнөр, көрдөрөн эрэ буолбакка, именно бу күн практикалыы ылбыт үлэһит үлэтин ымпыгын-чымпыгын ханнык сокуоннарынан олорон олоҕуран үлэлииригэр тиийэ туох эбээһинэстээҕин, туох бырааптааҕын, тугу гыныахтааҕын чыыста барытын досконально быһааран, болҕомто биэрэн бу биир күн бу оҕолору олох үчүгэйдик уһуйуохха наада. Оччоҕуна эрэ бу биһиэхэ нэһилиэкпит инникилээх буолуо. Бу Хатын Арыы диэн оттон били этэргэ дылы киһи киэн туттар нэһилиэгэ буоллаҕа дии. Биһи дьоннорбут биһиэхэ итирдик сайдан үүнэн тахсыбыт олох республикаҕа биллэр чулуу дьоннордоохпут. Ол гынан баран билигин инники ыччаттарбытын иитиибитигэр итиннэ улахан болҕомто ууран үлэлиэхпитин наада. Аны биир көрдөһүүлээхпин, баҕар эһи улахаҥҥа уураххыт суоҕа гынан баран для меня олох улахан проблема буолла бу экология сыла буолан ааспытынан сибээстээммин Бу нэһилиэк дьаһалтата былырыын куонкурус ыытан ити Сандаара детсадка туох скворечник оҥорон ыйаабыттара. Итини көрдөһөбүн. Олоббукка барытын нэһилиэк үрдүгэр ханна да скворечник суох гына барытын хомуйуҥ уонна костюрдаан кэбиһин диэммин. Тойтар хара чыычаахтар кэлбиттэрэ биһиэхэ алтыс сыла буолла дуу, сэттис сыла буолла дуу. Олорбут буоллаҕына бу былырыын скворечник оҥоһуллуоҕуттан. Манна билэр, көрөр дьоннор бааллара буолуо. Биһиэхэ урут 5-6 хара чыычаах көтөр буоллаҕына, мин быйыл ити күһүн балаҕан ыйыгар ити чараҥ диэки бара сылдьаммын олох иккитэ-үстэ бара сырыттым, ол сылдьаммын олох көрдүм. Хара былыт курдук көтөллөр олох. Аны барыта ити именно даже бу чааһынай скворечниктаах ыаллар этэллэринэн ханнык даҕаны чыычааҕа чугаһаппакка барытыгар хайдах да кыра хайаҕастаах скворечник баар буоллаҕына онно барытыгар киирэннэр төрүүллэр эбит кинилэр. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ ити чыычаах наһаа элбээтэ. Бэйэбит өйдөөн көрөөрүҥ эрэ чооруостарбыт суохтар. Барабыайдар почти олох көстүбэт буоллулар, оннооҕор бэл диэтэр сылгы чыычааҕа. Биири кини эрэ көрөҕүн залета. Мин элбэхтик сиргэ тыаҕа да сылдьабын, бу манна бөһүөлэккэ даҕаны син балайда кэриэбин онно туран бу байаакын аһын көрбөтөхпүт уонча сыл буолла. Олох абсолютно суох, барытын хомуйан кэбиһэр. Даже ити куһаҕан амтаннаах кыһыл отонноох эрибиинэбитин хаар түстэ, көрдөрүбүтүнэн биир күнүнэн суох гыналлар олох. Ол биэс чыычаах кэлэн олордоҕуна биир күнүнэн биэс маһы олох суох гына сыгынньахтаан кэбиһэллэр. Ол иһин туран ким даҕаны билигин черемухатын даһын көрбөт, бу туоҕун бузинатын даһын көрбөт, эгэ хара хаптаҕас аһын көрүөн да. Олох чыста бартын суох ханаллар. Вьетнамҥа уонна Китайга именно чыычааҕы утары охсуһууга правительственнай программа оҥороннор охсуһаллар. Ол курдук биһиги итини саатар, саатар, муҥ саатар итини туохтааммыт, суох гынаммыт кинилэр төрүү сирдэрин сарбыйдахпытына баҕар арыый да аҕыйаайаллар дуу диэмин. Сорох улуустарга суохтар эбит. Биһиэхэ буоллаҕына туохтан ырык элбээтэ олох. Мин өссө ити ол хара былыт курдук көтөллөр дииллэрин олох итэҕэйбэт этим биһиэхэ тоҕо этэр биһи арыый тэйиччи олорор буоллахпыт биһиэхэ 5-6 чыычаах буолан көтөр этэ. Онтон дьэ көрдүм ээ олох сүүһүнэн үөр сирилэччи бу кынаттарын тыаһа улаханын аллаххайын көтөрүн. Ити ол дэриэбинэ хото өттүгэр бара сылдьаммын. Ол иһин итини олох адьаһын көрдөһөбүн, олох адьаһын суох гынарга тэбитэ буоллар. Уонна даже ыалларга итини түөлбэлэр нөҥүө пропаганда ыытыахха наада. Ото бэйэбит чыычаахтарбыт ханна баҕарар булан төрүөхтэрэ. Ото этэргэ дылы бэйэбит чыычаахтарбытын олох суох гыннылар этилэр. Чэ, уонна инэн бүттүм. Зоя Коровна ити каары боппуруоһугар улахаттаах ити итиннэ биһи токуйдаан эрэбит Онтон бу чыычаах хара чыычаах утары диэни хайдах скворечниктар оннук буоллахтар специально кылыһаамын. Именно скворечникка төрүттэ. Мин элбэх ыалтан ыйыталастым этини. Скворечниктар буоллахтар. Биһиэхэ скворечниктар в основном үс дэриэбинэ десятка бааллар. Хаамай два десяттар оҥорбуттар, оҕолор оҥорбуттар. Ону бары тэрилтэ генин барытын илдьэн десяттарга яатахтара диye. Бу Сандара ген олох оһобой буолбуттар олох. Итини барытын олох суох гынахтар. Сандара десяттар. Биһи лампаны туруорсубуккут ыраатта. Биһи улуусабытыгар кимиэхэ биэрэ илиинэн муннугар олох кылайан нэһиилэ тыган турар. Онтон итиннэ Уваровскайдарга уонна Чупровой Ирилээххэ ол эрээдэн икки уот андааран аайы тураллар. Сылын аайы отчуокка этэбин ээ. Итини ити лампаны аҕалан тоҕо ити муннукка сырыылаах иһгэ туруорбаккытый диэн. Или лампа булуохха баар этэ ол. Нэһиилэ кылайан тура бары көрөҕүт диэн. Итинэн алдьархай сырыылаах өйдүө. Тоҕо кыаллыбат? Тихон Тихонович ити баарын эппитим дии. Точечнай урут турбут лампалара эрэ билин көҥүллүүллэр. Таҕын туруорааны көҥүллээбэттэр. Сен ол иһин биһи билин пятая линия оҥорорго дьылаан Владимир Иванович отчуотун сүдүстүбэтэ эбиккит. Калистрат Еремеева уулуссаҕа проекта света документация оҥоттордубут дьиэгэ дии пятая линияҕа. Ол онон вот киллэрээһини бу Захаров Винокурова омус уулусса курдук уличное освещение оҥорор үлэ барыахтаах. Ити Левин уулусса бүтэн аа хараҥа. Левин уулусса эми проекта света документация оҥоһуллар. Уонна болманы тардаахы Тылгыһыттарбытыгар бааза хаккея бэритиннэ нэһилиэктэр төһө тэйиччи Сылгыһыттарга улахан аҕаадырыгар дэриэбинэ таһар тэйиччи бара быраан аннынан бааза иһдэрэ бэрилиннэр уонна заявление уйдулар даҕаны сирдэрин ыйан туран заявление уйдулар да биэрэбит. Сылгыларын биһи таһаарар пока тутта иликтэр. Ону ити бары конкурска кыттаатылар. Онно былырыын конкурс күн биир да киһи ааспатаҕа. Высоков конкурс биир мөлүйүөннээҕи. Именно нэһилиэк биир Уонна ити холдинг диэн саҥа комплекс Улахан тутуллар. Оччоҕо биир хотоммут эмиэ таах кураанах турар буоллаа дии. Вот, ини буоллаҕына эттим дии, аҥарыгар ол маяк киирэ дьону дьонтон сүөһү тутары тэрийиэхпит диэн, аҥарыгар буоллаҕына Захар Васильевич этиилээх, наһаа үчүгэй этии санаабытым. Ону олоххо киллэрэргэ үлэлэһиэхпит ол курдук. Саас курулуур оттору дьонтон атыылаһан ылан онно иһирдьэ уган хранение угааһын. Уонна күһүн таһааран дьоҥҥо нормально сыанаҕа атыылааһын наһаа аһара сыаналаан буолбат. Ити маяк биир хотону, оттон биир биир хотоҥҥо Биир саҥа хотоҥҥо ити билин эмиэ Захар Васильевич ылбыта дии ити ФПК тиэрэ тутуллубут хотоно. Ол хотонтон Захар Васильевич аккаастаммыта. Ону ФПК-лары кытта Арбын нэһилиэгэ дьарыктанан онно Исаков диэн бааһынай хаһаайыстыба ылан эрэр ити хотону. Исаков, Исаков ким диэн Алексей. Алексей диэн да? Алексей Ол киһитин ылан, итини эмиэ сүөһүтүн ылан иитээри. Бааһынай хаһаайыстыбаны дьарыктанаары. Ити хотон сыаната билигин достаточно 9 миллион. Ол ол ону барытын төлүүбүн диир. Онно буоллаҕына биһи нэһилиэк олоххо түмсүүтүн тэрийбитэ 5 сыла буолар. Ону Нам улууһун нэһилиэгэ билинэр, бу атын бөрүөлэр инициативаларынан олоххо түмсүү тэриллибитэ диэн. Онон сөөтэн мин этиэм этэ бу культура үлэһиттэрэ Сакральна Даниловалла биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, өйөөн Олоҥхойбутун эмиэ өрө тутан бу сотору 19 сылга олоҥхо ыһыаҕа тэриллэр. Онон бука бары нэһилиэктэр өрө турунаммыт оһуохайга кэлин диэн ыҥырабын. Мантан инньэ биһи үлэлэһиэхпит. Ким Анастасия Игнатьевна үлэлэһэр курдук буолбута гынан баран кини иннинэ сайа туттунан өссө бары билэҕит. Инньэ гынан үлэ оччо оччо барбата ааспыт сылга гынан баран оскуолаҕа хаста да сылдьыбыппыт да Бары билэҕит, оҕолорго оһуохай тугун ыыппыппыт үстэ-түөртэ. Онон мантан инньэ оһуохай тэрээһинэ саҕаланыаҕа. Онон эдэр ыччаттар да буоллуннар, кырдьаҕастар да буоллуннар, буку аһаҕаста сүбэлэһэн бараммыт. Муста кутуохтар мантан инньэ. Неделяҕа биирдэ вторник аайы диэн уже выпуск этэ. Оны миэхэ бу оскуолаҕа сылын аайы Моторонньол уоннаҕа оскуолаҕа лааҕыр тэрийэн ыытарыгар көҥүллүүллэр. Дьэ бу хас сылы быһа оскуоланы үтүтэттэлэр Дмитрий Иванович. Тоҕо итини көҥүллүүгүтүй? Оскуола иннинэ наада буоллаҕа дии. Ону бу наһаа үчүгэй сурах иһиттибит, өйдөөччүттэрэ үлэлэрэ үчүгэй, республикаҕа да биллэллэр, туохтан да граан ылбыт сурахтара иһиллэр, биир мөлүйүөнү. Ону мин бэйэм тус санаам. Бу оҕолорбут ол граннарын тумача лааҕыр тутан эрээттиир бииргэ туттуллубута дии. Ол онно салгыы лааҕыр тутан дьэ оҕолорун онно ыытыахтара этэ диэн баҕа санаалаах. Ол Тихон Тихонович ити грант ис хоһоонун баһарын биэрэн ити билбэттик буолуо диир. Ити грант сүүйбүттэрэ эбэстибэ Сардана Игнатьевна көҕүлээһининэн проект оҥоһуллан именно Крымы босхолоспут сахалары үйэтитии диэн вопрос. Ити хаччыннан билигин брошюралар оҥоһуллуохтаахтар, сайт арыллыахтаах, ону таһынан сайын 123 оҕо да билирдим. 123 оҕо оттон 15-е точно Хатыҥ Арыы нэһилиэгин оҕото ити ыччаттара Крымҥа бараннар бэйэлэрэ киинэ устуохтаахтар. Бу сэрии буолбут сирдэрин сылдьаннар. Ол, ол киинэлэрин манна ылан уже дьоҥҥо эргэ көрдөрүү. Билигин Крымҥа Крымҥа сахалар босхолоспуттара диэн биир да музейга даҕаны биир даҕаны Крымҥа бэйэтигэр биир даҕаны улахан манна архивтарга суох эбит. Олох көрдөөн көрдөөн онтон нэһиилэ булаллар документ. Ону итини биир улахан сахаларга биир улахан суолталаах үлэ-хамнас. Крымы сахалар босхолоспуттар диэн дакаастааһын буолар. Онтон оһуохай диэн оһуохай эрэ утах буолаа дии. 19 сылга Олоҥхо ыһыаҕын намылыыһар буолар. Тоҕусайынан саха норуотун итэҕэлин өйдөбүлүн үйэтитэр сыал-сорук оҥоруохха наада. Үлэ-хамнас барыахтаах диэн. Ол онон онтон сиэттэрэн билигин бу соторутааҕыта культура учреждениеларыгар, уосана учреждениеларга бараларыгар сахалыы муннуктар баар буолуохтаахтар диэн поручение биэрбитим, тохсунньу бүтүөр дылы оҥостуохтаахтар диэн. Ол аата холуора бу чорооҥҥо манна киирдэхпитинэ муннукка көмүлүөк турар буолуохтаах, саха иһиттэрэ турар буолуохтаахтар, саха таҥаһа баар буолуохтаах диэн курдук. Маны таһынан Алевтина Афанасьевна үчүгэй баҕайы эмиэ этиилээх айдьыыта, айыы дьиэтин тутуохха диэн именно школа таһыгар уонна уонна оҕолору онно аһарытыннаран оҕолору үөрэтии диэн биһиги саха культуратыгар. Онуттан толкуйдаан бараммыт бу саҥа культура киинэ тутулуннаҕына бу олорор дьиэбит общественностька бэриллэр диэн былааннаабыппыт. Ону ити эргэ дьиэтин көтүрэн баран итиннэ ураһа оҥоруохха сөп диэн эмиэ толкуйдарбаллар. Билин ти үөрэтэ сылдьабыт. Ханна хайдах айыы дьиэтин оҥоробутуй диэн. Но айыы дьиэтин оҥорорго кэмэ кэллэ, тутуохха наада. Ол олоҥхо ыһыаҕа эрэ буоларынан дьэ буолбатах. Уопсайынан бу саха итэҕэлэ аһаҕа дьаһаха тыына дальше баар буоларыгар ити ватсапка хоруктар аһара муннаан суруйаллар батыһа хастан эрэбин хайаан эрэ диэн. Ол Саха норуота саха быһыытынан хааларбыт туһугар син бэйэбит культурабытын илдьэ хааллахпытына уонна оҕолорбутугар тиэртэхпитинэ биирдэрэ норуот-норуот быһыытынан баар буолуохпут диэн өйдөбүлтэй. Онон итинник үлэ хаҕаланан баран бара турар. Оны сирин биир этиилээхпин ити один день армии диэн аҕалатын сүүлэрэ кэрийэр дии биир хонуктаах. Ол ону документ туттан де би ону ыытабыт дииллэр. Онон бу ыччат түмсүүтүгэр ыччат түмсүүтүн кытта аҕа түмсүүтэ сөбүлэһэн бараннар бу уол оҕолоро, аҥаардас уол оҕолорун мунньан дьэ кырдьык даҕаны айылҕаҕа таһааран үүтээҥҥэ олордон нэдиэлэнэн нэдиэлэнэн олордон онно поход курдук урут Дмитрий Иванович состобуннаах тэрийэн буолаллар этэ. Ол оннук тэриллиэн наада этэ уол оҕолору. Уопсайынан аҕа оруолун этиэхэ наада. Оҕолорбут эмиэ бэлэм дьиэ болоторуна дьиэҕэ кэлэн бэлэм дьиэҕэ сылаас дьиэҕэ кэлэн хааһы сии-сии түүнү быһа диэн Сөптөөх этиитэ. Аҕа оруолун үрдэтэр кэм кэллэ. Түмүктүөххэйин диэн сөптөөх кэпсэтии барда быһыылаах. Оттон биир этии киирдэ. Хатыҥ эрэ нэһилиэк дьаһалтата уонна депутаттарын сэбиэтин 2017 сыллаах үлэтин биһирииргэ диэн сөбүлэһээччилэр куоластаан көрдөрүҥ.